Tiep malam, apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watée tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera ri, sampai uroe nyoe hana kutupat peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma beureh tahun jenis nyoe, nyoe, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wan sibeli ni, yang blek, oh, na bahasa Inggris je dua krat, nyang keudua krat ka. Na nyang peugah, lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe, yue peutroh, ijih nyang keubak HP nyoe yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh nyoe. Teuntée lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureuëng Aceh, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureuëng Aceh, na neueu mi ureuëng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi eu, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureuëng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureuëng agam mantong, ata ureuëng inong. Teuh tadeungoe, "Ya Allah, droe ku payah tapinah bagah-bagah." Sampai droe meunoe, droe bak ilong, bak uma, "Ya Allah, bak kudeungoe." Nyan nyang su meuproh-proh nyan. Nyan droe bak meunan lah, "Ya Allah, Tuhanku." Baroekon ata lam pinggang ipeugah. Nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureuëng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok. Bék lé ka teumeunak, hana gét tanyoe meuadab. Bék jak peutungku-peutungku droe keunoe. Meunyoe seumeubeuet bék TikTok keunoe. Kak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue tapeugah keu awaknyan. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam, nyang peuék bak TikTok, malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilôn sang-sang nyoe sang kira itueng ku di Arab ku mina, han kuduek lé Aceh, u Arab wadu droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku ideh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyang keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén jih hana agama, susah that ka udeb nyoe. Nyoe, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah han keurupuk geuh meukat, nanggroe kaya. Gadak meugak meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, nyoe keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup geuh nyan. Lheuh pajan meukawen. Gadôh ba ranup. Ah, that pala aku. Ka jeuet nyoe kata awak deh. Nyan, meunyoe meunan nyang keu bak udeueng meureumpok péng, ban meureumpok péng geujak bloe Honda saboh. Pam geubloe Honda, kana Honda baru. Teugeujak ngon lakoe ka meulayi duek péng i likot. Ka geupéng. Alèh nyan ka ban kana péng bacut, ka meulayi bloe siluweue keutat. Ngon luweue legging ka geusôk. Ha, nyan ka luweue legging, ka meuhi keutat bacut, baru na aneuk eu teuka na ka hana tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto teungku ma, masya Allah, iluweue keutat, bajèe pas, teuta eu teugeurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-ubé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang, ka jeuet keu janda pirang igoe nyan. Di lakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah kana Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut tetreun ka ngon luweue puntông pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok i Medan. Em barakon cit siluweue panyang mija krong ban kana moto mewah tetreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureueng tidak pandai, nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tu'oh, teuleue leubeh lom. Ka, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang han tu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan ya, neueu ngon tanyoe ngon manusia hana tatu'oh berterima kasih. Terima kasih kepada manusia, hai. Sidroe aneuk terima kasih kepada ureueng syik nyang ka geupeulahé. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang teudeungoe bak dakwah, teudeungoe sabe-sabe ureuëng peugah, "Syurga di bawah telapak kaki ibu, syurga di bawah telapak kaki ibu." Na hadih lom, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga yub tapak aki ma, ka keuh meutapeutimang teuk ma sabe-sabe, padahai dubna hék yah. Beutateupeue lé geutanyoe syurga yub tapak aki mak, tapi aneuëk gunci yub tapak aki ayah. Bék lheueh meurumpok syurga ka hana aneuëk gunci. Itanyoe bak peutimang keu ma sagai gét that-that ngon ma, ayah jeuet meunan-meunan, padahai dubna hék ureuëng agam. Udeb kamoe agam nan tuoh mi. Hai mi eu, udeb kamoe agam lagée kartu pin keunan, peue patai kheun kartu ATM. Lagée kartu ATM. Nyang kartu ATM Teungku asai beutôi tapasoe lumbôi pin, padum nyang tateugon iteubiet, asai péng na i dalam. Siap teugon kode pin, masukkan bahasa Indonesia tateugon, masukkan kode pin anda, lalu tekan pulan, lheueh tateukan kode pin, alèh nyan nominal padum taneuk teugon, 200 ribèe, 200 iteubiet, 100, 100 iteubiet, tateugon 500, 500 iteubiet, tateugon 5 juta, 2 juta iteubiet. Teududoe teuka habéh péng, hék tateugon-teugon, iteubiet inan, "Maaf, saldo anda habis." Nyan meunyoe tateugon-teugon lom hana tateubiet-teubiet, ikheun lé keu meusén ATM, "Nyak lét ma neujak lé keudeh, phon neudong lom." Iteunak tanyoe-tanyoe lé ATM. I kamoe agam nyang keu lagèe nyan udeb. Beudôh jak mita raseuki uroe malam. Ci neukalon kamoe agam buet meukat kacang, meukat jagong, meukat balon, beudôh jak u krueng, jak macam keureuja. Hék that jeuet keu supir, jeuet keu keuneuk tulak moto meu-u. Jak bah macam-macam, teuwoe saban tawoe, iteubiet aneuk miet nyang ubeuet, ineuk jak sikula TK. Iteugon kode pin lé jih phon. "Ayah, jajan 5 ribèe." Ten, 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 cen, iteubiet 5 ribèe. Leupah i TK nyan ka iteubiet nyang SD, "Ayah, ilong jajan, ayah, 10 atau limong cit." Ka ten, ten, kode pin ka 10 lé phon. Babah pintoe. Lheueh nyan na iteubiet nyang SMP, "Ayah, 20." Ten, ten, iteugon kode pin ka 20. Ka 30. Itanyoe meurumpok péng 50, meurukok gohlom tabloe. Siap iteugon lé SMA, "Ayah, ilong 30, ayah, uroe nyoe peureulèe puléh." Lheueh nyan na aneuk miet iwoe bak dayah, "Ayah, ilong kitab payah neubloe saboh set Mahli, ayah." Lheueh nyan na tafsir, "Ayah, payah neubloe tafsir Jalalain, ayah." "Padum habéh péng aneuk meutuwah?" "Kira-kira 700 ribèe, ayah." "Alah, ya aneuk meutuwah, ka saba aneuk." Nyan kalon, meunyoe na péng cret keu jih lom, bèk ôk teuk tinggai, na tinggai meunyoe le meurumpok, na tinggai meu-300 teuk i dalam, ban tateumeung tatamong u dalam, iteumeung lé mai. Habéh kode pin, i sampai iblokir ukuran. Teududoe, "Saldo anda kosong." Man peutanyong ma ATM keurak jeuneula lheueh teuh. Maka berterima kasih. Droeneuh ureueng inong berterima kasih kepada lakoe. Le that-that ureueng inong han geutu'oh berterima kasih kepada lakoe. Hai mi eu, ci sigoe-goe kan? Beuna kalkulator sajan, neuteugon. Meusi neumeukawen, nyoe lakèe meu'ah. Contoh. Ban neumeukawen umu 20 thon. Watèe meukawen umu 20 thon. Jinoe umu neuh meusi nyang na nyang ka 50 thon umu. Umu nyang 50. Watèe phon droeneuh lahé u donya sampoe umu 20. Ya, umu 20 barô neumeukawen ngon lakoe. Umu seubeulai siuroe, uroe lahé sampoe keu 20. Soe tukang bi bu droeneuh? Soe tukang bi bu? Ayah ngon mak, ya kan? Watèe lahé tanyoe kan manyak teuh ma ngon yah bi bu kan? Meunyoe meunan umu 20, sampoe 20 thon geubi bu lé ureueng. Uroe nyoe umu droeneuh 50, nyata 30 thon nyan, soe tukang bi bu? La, peujeuet lalo. Lakoe. Meunyoe meunan soe le tukang bi bu, soe le ma ngon yah teungoh lakoe bi bu? Le lakoe. Peue lom nyang umu 60 ka 40 thon hidup bersama. Na ureueng sampoe 50 thon hidup bersama, lakoe bi. Kon seukeudar hanya geubi-bi bu mantong, leungkap neukalon. Kadang-kadang droeneuh ôk neuh watèe neumeukawen jameun ôk neuh lagèe Indomie maté kompor. Hana pre payah jak bak salon jak rebonding, nyang jok péng lakoe. Kulét neuh baroekon lagèe kulét lông meunan. Lagèe salé, pisang salé lhok nibong. Uroe nyoe ka meuhi putéh pleuen, geuthat le ka habéh skincare. Nyan soe bloe skincare nyan? Barokon igoe neuh lagée jeuneurok pageue sineuk-neuk sapat. Uroe nyoe ka rapat gara-gara pakai igoe kawat. Soe tukang bi péng? Lakoe. Hana pré jak bak sablon. Bak salon. Hana neujak u keudè, lawét nyoe keudè jak u rumoh. Hai cok ode barang kon trok u rumoh ikira. Meunyoe tayue lam kama, lam kama keudeh tamong. Di awak nyang intat pakai nyan ka jeuet keu syedara seupupu teuh. Ka jeuet keu syedara angkat asai ka ijak. Bu, paket. Ah, ka tamong ju keudeh u dalam. Itanyoe mudah, tinggai keutik-keutik bak jaroe, yue kirém nyoe, yue kirém jéh, macam deungon paket. Lakoe ka payah pasoe lam paket bak L 100 takirém u laôt. Tidak pandai bersyukur kepada beutingat neuh. Droeneuh ka lagak hi, teunuwoe jula-jula malam nyang lagée nyoe, teunuwoe sigoe-goe teuh ataupun malam-malam, bék awai that neuék, neupreh beuteungeut lakoe sigoe-goe. Ci neupandang ateueh muka lakoe neuh, neueu, ya Allah. Adak pih meunan-meunan hi geuh lagée panseur watée dom uroe jih. Teungku, eu, ya Allah, Teungku, ya Allah, hana mo tingat ku. Muka geuh, ya Allah, Teungku, ka seulayeue ngon bapak lôn. Tapi nyang ureuëng bi ibu ku, ya Allah. Barokon di rumoh teupeulom tanyoe gasien lakée meuáh mi. Tanyoe nyang gasien-gasien uroe jih barokon inoe ka kaya. Laéh lawét nyoe ka na AC lam kama. Uroe nyoe ka na AC tageubloe lé lakoe nyan, nyoe barokon teuta, cit sajan AC. AC yuk moh ang ing, ang ing, gung lé. Tapi lawét nyoe ka teunang, ka na AC leupie meusab-sab. Beutingat. Kadang-kadang na nyang lakawa nyoe lakée meuáh nyang peurumoh nyang kaya-kaya bacut, he, ureuëng nyang kaya-kaya kan. Na nyang ka dua goe, lhée goe geuba u tanoh suci lé lakoe na kan. Na, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, lhée goe ka u tanoh suci, ya Allah, Teungku, seulama lôn kawen ngon gobnyan. Watée ngon ayah lôn jameun jangankan u tanoh suci, mu tanoh mirah pat thon tong geuba meusigoe. Na u tanoh hanoe roh jih sigoe pih geuba, geuba bak ureuëng meulinggai. Tanoh mirah empat, hana teumeung ba. Ha, maka berterima syukur kepada manusia. Ha, syukur kepada Pak Geuchik. Ya, Geuchik lam gampông, dub na hék Geuchik. Uroe nyoe nyang na tateupeue cit teunak-teunak Geuchik, tapi Geuchik hana teungeut malam karu ngon peurumoh tajak bak Pak Geuchik. Na nyang poh 2 malam troh rumoh Pak Geuchik jak peugah karu ngon peurumoh geuh. Pak Geuchik nyoe lôn jak lapor peurumoh lôn pulan Pak Geuchik. I peurumoh bék neujak deungoe neuh Pak Geuchik cit salah gobnyan. Geukheun lé lakoe, "Bék salah-salah lôn, Pak Geuchik salah kah?" "Oh, bék am salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah kah." Karu teuh inan. Geubeudôh Pak Geuchik geujak peudamé geutanyoe, leupah tawoe geutanyoe, ka karu Geuchik ngon peurumoh geuh i rumoh. Teukaru geutanyoe peudamé Geuchik, teukaru Geuchik ngon peurumoh, soe peudamé? Maka berterima kasihlah kepada Bapak Geuchik. Itanyoe hék that Pak Geuchik trok bak 5 thon. Itanyoe bak tapike, "Alah Geuchik ka na gaji," sang-sang le that. Pat ka Geuchik nyang ka kaya ijo, ijok péng lé peumeurintah pat. Hana nunggu. Abéh masa pensiun, nyang na cit Geuchik ladôm meuntée. Abéh masa, abéh masa, stres geuh lagée. Bak geuteumiki. Kan mangat that, hék that jeuet keu Pak Geuchik. Nyoe lagée nyoe na acara ka lapor bak Pak Geuchik, Pak Geuchik top-top taju, maka berterima kasih. Terima kasih kepada Teungku Imum. Dub na hék imum lam gampông. Uroe nyoe dak beunci-beunci neuh that, hamé neukalon imum nyan. Tapi bak saboh watée imum nyan akan neuhôi u rumoh. Meuninggai lakoe neuh, meuninggai ayah neuh, meuninggai aneuëk neuh. Ka Teungku Imum nyan. Nyan Teungku Imum nyan dak beunci neuh kheun macam-macam. Nyan jaroe Teungku Imum nyan lam punggong lakoe neuh singoh. Gobnyan tukang seumanoe lakoe geutanyoe. Maka berterima kasihlah kepada Teungku, maka berterima kasih pada manusia. Tanyoe ureuëng Aceh Teungku, hana tatuoh berterima kasih. Hana patéh. Ha. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ci neukalon. Hai. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Nyoe hana cerita merdeka Aceh lé, Indonesia lôn peugah. Indonesia, geutanyoe Aceh hidup lam Indonesia. Tanyoe ka merdeka peue gohlom? Ka. Meunyoe meunan tanyoe ka merdeka, ipeugah lé awaknyan gohlom merdeka, gohlom merdeka, mungkin meunoe jalan hana gét, rak nan ipeugah hana merdeka. Tapi uroe nyoe muprang geutanyoe ngon kafé ka hana lé, ka lagée Palestina ngon awak Israel ka hana kan? Hana, berarti tanyoe ka merdeka. Ka meurdeka geutanyoe nyan buet soe? Geuseuôt lé ureuëng buet Allah Taala, meunyoe nyang keudok kadong rak nan, cak hana peue tapeugah. Jinoe bék tadong inan lé rak nan ilée, memang nyan mandum peunyeubab Allah. Tapi kana geupeugah seubab, Tuhan. Ngon seubab geumuprang ureuëng awai, ka nyan. Meunyoe meunan meurdeka geutanyoe gara-gara na peujuang. Soe di Aceh ci neukalon, na Teungku Uma, na Cut Nyak Dien, na Cut Mutia, na Panglima Polim, na Malahayati. Le that pahlawan-pahlawan Aceh nyang hana meutingat meugeutanyoe. Nyoe kan sampoe Bireuen nyoe, teuta-eu bak seujarah, uroe jih jameun hayeue that Bireuen. Nyoe cit maka geukheun Bireuen kota juang, cit peujuang-peujuang ramé that di Bireuen ka. Meunyoe meunan neukalon teuk ureuëng nyan mandum nyang pat di Tambu, bak kubu syahid lapan, lapan geuh, ban lapan geuh geuprang kafé Teungku, itimbak ban lapan geuh syahid. Di Tambu, di Jeunieb, iho watée na syahid 44, 44 droe meuninggai. Ro darah Teungku watée nyan punoh darah lam krueng, mirah i krueng Jeunieb ngon darah para syuhada. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geumuprang jameun seuhingga ka meurdeka. Tapi watée geutanyoe ka meurdeka, apa terima kasih kita kepada mereka? Peue terima kasih geutanyoe keu peujuang? 17 Agustus, na tom neudeungoe droeneuh himbauan daripada aparat-aparat, baik aparat Pemda, baik kecamatan, baik gampông, geupeugah pengumuman kepada masyarakat malam singoh 17 Agustus, neumeusapat u meuseujid, atau uroe 17 Agustus, teubiet mandum, geuchik-geuchik, imum, perangkat desa, jak bak lapangan, duek bak lapangan. Terima kasih kepada Cut Nyak Dien. Terima kasih kepada Teungku Uma. Terima kasih kepada pahlawan mandum. Karena gobnyan ureuëng Aceh, ureuëng Islam, duek ramé-ramé samadiah. Na, ya, na. Kam nyoe na neupeugah bak lôn, guna jak kuat rekam tiga. Tabeuet Yasin di meuseujid malam nyoe, pakon? Malam 17 Agustus. Tasamadiah, tameudoa keu soe? Keu para syuhada-syuhada nyang ka geumuprang jameun, geurelakan abéh nyawöng geuh deumi agama. Tameudoa keu ureuëng nyan. Dak meudeh bak 17 Agustus, sigohlom ipeuék beundera, na ureuëng dong peugét peunguman. Sigohlom tapeuék beundera, mari geutanyoe taduek sama-sama tasamadiah. Samadiah meuseureutoh goe trok, tabaca kulhu, tabaca la ilaha illallah, taniet pahala keupada peujuang. Barô abéh nyan mandum sallallah, barô jak bak beundera, tapeuék beundera, terima kasih keupada peujuang. Ha, ni. Hana carông nyoe, ya, hana soe teuingat lom nyang keu lam kawan nyoe dubnoe jak ureuëng nyang keu kèe nyang na teuingat. Ya. Hana teubayang teukeunan lom, ya, ni. Tapi 17 Agustus tareuloh, tainjak-injak keumeurdekaan syahid mereka. Ureuëng-ureuëng peujuang nyoe ka meuninggai geutabloh-bloh, sangkira udeb jeuet udeb keulayi para peujuang nyan, geumuprang geucok beudé kon lé ngon kafé, tanyoe mandum geutimbak teuh. Pakon hana tatuoh syukur keupada nikmat keumeurdekaan? Teunyata di 17 Agustus peugét pawai, jak ramé-ramé, meusapat inong agam, guru-guru. Nyoe lakée meu'ah Pak PJ. Droeneuh pi jeuet keu jih malam nyoe keu peulajaran. Geubak-geubak nyan teuka ikot-ikot lôn. Nyoe mudah-mudahan neutuléh ata-ata lagée nyoe, nyoe ukeue tapeubuet. Ya, meunan. Peusapat nyang guru-guru meusikula, cok aneuk inong, cok aneuk agam, boh beudak ya inong, ya inong beudak mirah hu keudeh. Nyang abéh gura pusok tupi lam, ya inong pusok tupi. Adak meudeh keu tabalek tiga-tiga, ya agam pakai jilbab. Beudôh jak bak jalan linggang-linggang, bak jalan inong agam tinggai seumayang dum inan, kadang-kadang taba lheueh luho sigala masa sampai asa-asa mantong bak jalan dub na jai. Tinggai seumayang ureuëng dum meusapat inong agam meujampu inan. Pakiban dosa ureuëng nyang ba nyan ci neuseumike siat. Bék tanyong bak lôn, tanyong bak ulama. Hana tom teubayang tanyoe. Ai lheueh nyan tapeugét lomba-lomba, adak meudeh lomba nyang tapeugét rasa syukur geutanyoe. Peue lomba tapeugét? Lomba Dalail Khairat 17 Agustus. Nyan syukur keupada Allah, syukur keupada manusia. Lomba Dalail Khairat, peue duek dalail na aneuk miet muda, ureuëng-ureuëng tuha nyang hawa-hawa jameun nyan. I kamoe ka hawa cit nyang tuha-tuha meuneuk bai rama jameun. Dalail jameun teutrok bak kasidah burdah. Alhamdulillahi الخلق من عدم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على مختار في القدم. ثم الصلاة على مختار في القدم، قدم، قدم، قدم. Ata kamoe tuha wai. Ci neutanyong bak ayah ni nyang ka tuha-tuha nyang ka meulinggai. Ci neutanyong nyoe dalam ayah lawét nyoe, ayah rakitan, numpui teupeu. Ayah jameun. I meulasah nyan. Dan ureueng tuha-tuha awai. Nyang ureueng tuha awai jeuet pet mata, Teungku. Meudan laén nyan pet mata hana payah eu kitab. Di Blang Pulo, Blang Pulo Lhokseumawe kana. Di Blang Pulo nyan na sidroe ureueng awai nan gobnyan Teungku Muhammad Kari. Muhammad Kari nan geuh. Teungku Muhammad Kari, ureueng Qiraah Tujoh. Abang gobnyan Teungku Syik Rajab nan, almarhum Abu Syik Rajab. Ithée na i Lhokseumawe. Malém that, dub Abu Kuta Krueng ureueng. Nyan geumeudalaé ureueng kok tuha, Teungku. Teuh geumeudalaé, lôn geutôb nyoe muka-muka Teungku sab geumeudalaé lam kawan aneuk miet muda nyan. Talo aneuk miet muda, aneuk muda kitab bak jaroe, gobnyan hana lé ateueh kitab. Ureueng kok tuha ka. Na umu geumu 80 ka. Nya, watée nyan ka meulinggai geuh. Nya, nyan ban ureueng awai-awai neukalon. Hana payah eu lé dalail khairat, peuduek dalail. Daerah ulôn tuan di Manyak Payet jameun, Teungku, nyan dalail peugöt tunang dalail. Watée tandeng dalail, Teungku, nyan peuhu lampu nyoe. Sab watée troh kadang-kadang bak ka nyang tajam bacut nyan, nyan ijak panitia plup ipeulé lampu. Plup ipeulé listrik, Teungku. Ya, mik udeb ju keudroe nan, listrik ipeuhu lampu ipeulé. Keupeue? Ineuk kalon na plep-plop geuh watée. Ya. Awak lagée tanyoe, Teungku. Teubaca Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Plup maté lampu, meutasambong teuh ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baroe teukeujot geuh, peubuet amin lah Yasin. Hantom biasa. Makanya nukeu peugöt lomba dalail khairat. Peue lom tapeugöt lomba azan. Lomba azan. Nyang peunteng lomba azan. Bila peureulée tagaji ureueng lagak-lagak su nyoe leubeh-leubeh lagée masjid tanyoe, masjid kok mewah, ureueng azan beulagak. Ilôn tuan saat nyoe lakée meu'ah nyoe ka roh lôn peugah kadang roh putroh-putroh eunteuk. Nyang pat saat nyoe lôn seumayang Isya Teungku paih trok di Cot Iju. Ureueng azan. Teuh lôn duek lôn simak. Nyang meunyoe na udeb Abu almarhum Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong meunyoe salah Teungku bak mik geupeugah pengumuman. Pulai azan keulai. Bék bak jih kayue azan, tuka laén. Adak meusan kira na Abu Lhok Nibong tanyoe awak azan inan Cot Iju. Bak takue bajée u luwa geutarék. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan keu masalah hana lagak su azan salah. Na asyhadu an la ilaha syai kheun. Padahai meutuléh asy ha. Duduk na nyang ka jeuet ureueng Aceh. Nyang meusti duek-duek ureueng azan nyan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha gadoh. Adam di ha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyang kok le gadoh ha. Nyan duek-duek nan meusti gak nyan tak nyoe azan lôn kalon meunyoe keu gubernur. Insya Allah lewat. Dum na ureueng azan keu gubernur. Kopa. Ai na nyang anco lom lewat pun meugeujai ni. Bèk lé ék meuramah kèe lôn kupeugah. Bak na bupati roh ku yo ku. Nyo, hai na ureueng daerah geutanyoe kan? Inoe daerah nyoe, na lôn dakwah i Matang inan. Kuakét, watèe keuna caleg-caleg awai uroe nyan. Keuneuk caleg, kan tes Quran cit. Alif Lam Mim. Nyoe kuakét nyan cerita, meunyoe salah, salah gobnyan. Geucerita lé gobnyan, hai Teungku meutuwah, na ureueng kan caleg, keuneuk ék keu caleg watèe nyan. Nya alif lam mim, alif lam mim lhèe boh huruf. Watèe geubaca kon alif lam nyan, alama. Ma alama alif lam mim nyoe Yasin, yasa juga. Yasa. Meupeugah ilôn bak Pak Kuakét, dam ni, damah ju bacut Pak Kuakét, puta tatamah Teungku. Alama kah. Nya, maka peunteng nya, ukeue nyan tapeugét lomba azan. Kana uroe nyan sang meusithon kana sang, meusithon bék salah lôn, ban-ban mantong. Kana ipeugét lomba di Arab, lomba azan kana. Nyang na ureuëng Aceh geuseutôt sidroe, lhèe lumbôi dua, lhèe lumbôi lhèe geuh nyang meurumpok kana. Lomba azan, peue ureuëng Meulaboh, peue ureuëng Lhokseumawe. Nyang meurumpok péng lomba, aléh juara lhèe geuh nyan, meuibi péng lé awak Arab, 3,7 miliar bék salah, 3,7. Sigoe azan di Arab, 3,7 ijok péng. Hinoe meuseujid nyoe, 13 thon taduek han meurumpok péng dit na. Hai ukuran tukang azan payah jak pula-pula bak sawét keudroe, hai pike tukang azan. Hai dah azan hana mupéng dah meugeula, hana meugeula. Dak meudeh meunoe tukang-tukang azan, geubri lah tiket-tiket lé ureuëng-ureuëng nyoe teuk kan. Lé bupati, ai nan si nyoe, nyoe PJ geuh nyan siat. Nyang asli meuteuk geubri tiket jak umrah, geubri moto-moto meusaboh keu Abu Imum Syik. Ha, ya, meunan. Abu Imum Syik, meunyoe imum gampông ka na ibi-bi Honda ureuëng jih pemerintah. Nyoe kali nyoe Abu Imum Syik, ya, Rebon jeuet, Ibu Teungku Imum Syik. Jeuet, jeuet Teungku Imum, jeuet, jeuet bagai. Beupakèk AC cit. Kadang hai neuteue leupie. Nyang hom nyan urusan geuh nyan. Pokok jih tajok ju. Nyang lagèe nyan cit tiga. Ya, lomba-lomba nyan. Keu Imum Syik nyan ibi. Hana Teungku. Imum Syik 3 buleuen sigoe gaji, 350 jok péng. 3 buleuen sigoe, nyan pih meunyoe na cair, meunyoe teumpat beku, cit maté teuh. Ini thon-thon nyoe ilham teuh nyan tapeugah. Hanjeuet sagai tameucukot keu agama, cit ka jih-jih tam tu. Beh teupeue that droe ata kafé beugöt. Imeusen nyoe maksud lôn. Ka? Ha, igob lomba azan. Bak tanyoe dak jeuet lagèe nyan. Ureuëng-ureuëng azan, leubeh-leubeh binéh jalan, nyang meuseujid-meuseujid nyang lagak-lagak. Beulagak ureuëng azan. Beuseumangat ureuëng deungoe nyoe lagèe ureuëng-ureuëng beuet bunoe, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyang meunyoe tajak dari sinoe keu ka trok blang beuladeh baru habéh. Au. Takak hayya 'alas shalah sigoe teuk paih bak kubu syahid lapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paih meureudu. La ilaha illallah. Ka trok beureunon. Nyoe kan, tadeungoe ureuëng azan, ya teuh na. Hayya 'alas shalah. Nyan kan ureuëng rumoh jak meuseujid, nyang ka trok meuseujid jak woe. Tanyong lé ngon geupeugah woe, peue tatamong lam meuseujid, ipat teungoh geuproses, teungoh trép nyawöng, dak sambung-sambung, jampu-jampu masalah. Peunteng, ya. Maka nyan ukeue, peugöt lomba azan, lomba dalail khairat, lomba tajhid mayét, itu rasa syukur geutanyoe kepada Allah, syukur kepada manusia, artinya syukur kepada Allah. Lomba tajhid mayét, cara seumanoe mayét. Peunteng, ya. Ahli nyan peue lomba lom, peugöt lomba ureuëng inong, Pak PJ kan, dak jeuet lomba baca Yasin Fadilah. Yasin Fadilah, lomba baca surat Waqiah, lomba Samadiyah. Mangkiban cara Teungku beuseureuntak, tabaca beuroh-roh makhraj, teuk tahôi Abu Imum Syik tayue simak, soe nyang leubeh göt. Ci neueu gob bak TV, tabeungoh ban suboh Teungku. Kana jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ni. Nyang tatanyong dari mana? Kami dari jamaah majelis taklim Pulen. Kami datang kemari. Mau tanya Pak Ustaz. Igob na jamaah trok bak bajèe, neueu seuragam mandum. Itanyong meunan peugah tu. Na jamaah Samadiyah, bila peureulèe na bajèe seuragam mandum. Ahli nyang geunilai soe nyang baca nyang leubeh göt, beusaré. Ya, meunan nyan peunteng. Peugöt nyan. Lomba Samadiyah. Ahli nyan peue lomba lom? Lomba hafid Quran. Nyan, hafid Quran nyoe peunteng that. Nyang neueu uroe nyoe, ilôn ka jameun ka lôn peugah-peugah nyan bak dakwah. Peunteng that beuna lomba-lomba hafid Quran. Uroe nyoe ka teubukti neukalon. Nyang keuneuk ék keu gubernur, nyang geubaca Quran, tabandeng-bandeng, soe göt jih ngon nyoe ka keu tapiléh nyoe, tabandeng dua. Lagèe tanyoe bandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe göt. Alah göt Abu Jahai, sabab Abu Lahab ka geukheun tabbat yada Abi Lahabi wa tab, cilaka. Abu Jahai hana itreun ayat, ka keu Abu Jahai tapiléh. Ha, payah piléh meunan Quran. Kon göt, entah tabandeng brok ngon brok. Tapi tacok awaknyan siap taba teukeunong kan ngon aneuk miet beuet TK nyang tayue tes teungku lheueh keu aneuk miet TK. Meunyoe hana bak baca Quran, hana roh ék jeuet, ék cinta keu Quran, ék cinta teukureueng beuet Quran, hana peue harab, hana peue harab. Ya, meunan. Ilôn tuan ureueng jih kan teuingat lôn, ci neutanyong sang bak ureueng nyoe. Inoe ramé ureueng Pidie kan? Ureueng Pidie ramé kan? Di Pidie ureueng jih jameun kan na bupati sidroe Pidie, ureueng jih kan lé plah dua Pidie. Tapi nan ka tuwoe lôn, Pidie, di Pidie. Nyai geuh nyan bupati nyan sampai geupeuduek kan musabakah, geujak hôi peugöt haflah Quran. Muammar geuundang, galak geuundang Muammar jak watée nyan Humaidi, awak-awak ahli Quran beuet. Ya, pakon droe geuh rupanya droe-droe geupeuék geujak beuet. Nyan meunyoe ureueng beuet iji galak keu ureueng beuet. Itu nyang meunan udeb tanyoe nyoe. Meusi rumoh nyan na peugawée, yah peugawée, ma peugawée, nyan geumita meulintée teungku nyang peugawée. Nyang keujeuet nyang tanyoe kon peugawée, na peue jak rumoh peugawée. Lakée meu'ah, mohon maaf, lewat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan toke nyang geumita meulintée nyang meukat, meunyoe gobnyan tukang meukat, meulintée meukat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan lakée meu'ah teungku di dalam, nyan beuteungku trok rumoh nyan. Meunyoe rumoh nyan trok agen sabu-sabu, beuteupeue di dalam ka awai na. Na peunampong. Nyang keujeuet tanyoe meunoe geupeugah lé Allah. Ci neukalon cuntoh nyang paleng toe lôn boh cuntoh lagée ureueng keumawe. Na taneu ureueng keumawe mi? Keunoe neu mi nyoe gakawe. Gakawe nyoe pat takeumawe. Takeumawe lam lueng hai mi meutuwah. Meunyoe lam paya takeumawe teuntée gakawe ubeuet. Peue ata nyang takawe eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neu eungkot krup ubé silop Jepang raya. Hana. Meunyoe na meuteumé eungkot krup ubé silop Jepang teungku nyan viral. Ibu peusawa bak TikTok, nyan meugah lam gampông eungkot krup meujén. Eungkot krup nyan lhée aneuk, aneuk jaroe teurayeuk, nyang mita peuduek lhée aneuk jaroe nyang keu ubé-ubé noe krup. Ubeuet bak nyan na teungku. Meunyoe meunan krup peureulée teungku teuntée, meunyoe peureulée teueungkot ubeuet, modal ubeuet. Maka gakawe halôh that tabloe gakawe. Meunyoe meunan gakawe ubeuet teungku tamita trieng-trieng halôh. Meunyoe meunan beuneung pih ubeuet teungku. Meunyoe beuneung ubeuet teuntée mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet eumpeuen ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen krup? Seurabe, glang, keu nyan kan? Daruet. Pakon taboh ubeuet-ubeuet glang taboh? Karena nyang peureulée geutanyoe krup beuikat atau ubeuet-ubeuet peureulée. Jinoe tapeureulée beurayeuk, teuntée beurayeuk. Payah peurayeuk mandum, peureulée bacé meusi tanyoe. Bacé beuyang raya beuikab, hawa teuh bacé raya nyan. Teuntée gakawe beurayeuk bacut. Meunyoe gakawe rayeuk, beuneung beurayeuk. Meunyoe beuneung rayeuk, mata beurayeuk, bék sampai mata krup, hai kab bacé. Ban beurayeuk mata, beurayeuk eumpeuen, puta taboh keu eumpeuen meunyoe bacé. Peureulée teuh keu bacé puta taboh keu eumpeuen. Peubuet adée ka nah droe. Hana ituri adée ka nah bacé. Iji meunyoe hana toh seuôt, neupreh gob seuôt. Bék meuhi ulok-ulok that dakwah gob. Ka? Meunyoe meunan teuh peureulée keu bacé taboh cangguek. Meunyoe aneuk cangguek, aneuk bacé kab. Meunyoe ma cangguek, ma bacé. Ka, tabeudôh tajak teuh u laôt. I laôt peureulée taneuk kawe yée, teungku eungkot yée ka ubé-bé raya, meusi neuboh teuk glang keu eumpeuen ngon mata krup nyan, neuk kawe yée ék ikab. Citre ju sigoe. Ci neujak teh ju sigoe nyan. Maté droe-droe neuh meusigoe ngon glang nyan, glang cit ka awai maté. Maté yée-yée lam laôt ubé na han neuteumeung yée ngon nyan. Pakon modal ubeuet han mungken laba jih raya. Na nam phom talôn peugah. Meunan gu. Meunyoe peureulée keu yée teungku surée keu eumpeuen, mita mata beuraya mata, yue peugét mata bak tukang laih beuraya mata kawe, boh surée keu eumpeuen, buam ti, khum iteugom lé yée. Meunyoe meunan, tanyoe uroe nyoe puta peureulée beuwoe rumoh tanyoe, beuna eumpeuen nyang cocok ngon nyan. Peureulée teuh peugawée, beuna peugawée dalam. Peureulée keu artis, beuna artis lam rumoh nyang keujeuet sabe-sabe artis meukawen. Nyan neukalon. Meunyoe peureulée, ci neueu uroe nyoe, nyang kaya ka sabe-sabe kaya geumeukawen. Meusi iwoe rumoh tanyoe hi tamong moto, bai tamong Ventur itamong. Nyan beuneuteupeu nyan. Nyoe linto ngon Ventur, i dara barô, Avanza na i rumoh. Crup iwoe Innova linto, nyan dara barô na Honda Jazz i rumoh. Crup iwoe linto ngon moto meu, nyan dara barô grek tulak tapéh i rumoh. Memang kon mandum, tapi akai meunan sering. Na peureulée droeneuh linto aneuëk neuh beusaleh, beusaleh. Ikah lé inong, "Dek, lihat sini." Keunoe ka eu teuh geupeugah lihat sini. Nyang inong, nyang inong. Nyang inong nyang gadéh, droeneuh nyang ka tuha, oi kudeh neuh. Hai dek nyang gadéh, na peureulée linto keu beugöt? Peureulée, meunyoe linto keu beugöt, kah beugöt. Beuawai pancéng ngon göt, ngak trok barang göt. Na peureulée linto beusaleh, kah beusalehah. Ikah peureulée keu linto beuna tupi bak ulée, kah beumeujilbab. Meunyoe peureulée kah linto beuiluweue puntông, ikah beungon iluweue kolor keumaén. Nyoe keupala ku. Droeneuh piah na sép-sép neupoto, eunteuk tapoto dua dalam. Lalu kupeugah aduen keu droeneuh. Bukai lé. Nyoe hai, paih meuputa meunan, paih geupoto, teuh geupeuék bak Facebook, ék bak TikTok, teungku meuputa ulée meunan. Ipeugah até gob hana ganteng teungku, kok sakét até teuh. Bukai lé, keunoe neueu peubuet ka keunan. That na dakwah malam nyoe meuramah that. Teungoh lôn peugah keu cuntoh that nyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunan. Ci neueu meunyoe i rumoh biasa kan, nyan meunyoe nyang inong nyan keureuja bak Polindes, nyang inong bak Polindes, nyang lakoe bak kantô camat. Ka sering meunan kan geupeugah Tuhan kan? Nyang keujeuet artis geupupok ngon artis Tuhan. Artis han itong nyoe. Nyan artis reutak-reutak kamoe han itong, geupayah itong. Ilong ka lheueh kujak u Jakarta. I Depok kudakwah, i Depok, nyang paih likot nyan ipeugah lé awak nyan, i likot meulasah, nyang pat rumoh Ayu Ting Ting, kupeue tajak bèk upai lôn. Peugah lôn trok keunan itanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Ho kutuho lôn, lôn pi gob bah. Buka peue. Nyang keujeuet meunyoe peureulée aneuëk teuh kan, meusi nyang dara-dara peureulée aneuëk teuh linto, aneuëk teuh beusaleh, beumalém, meuheuet hawa teuh keu teungku, beupimpin, beujeuet peugöt dayah-dayah, lampôh teuh luwah hebat. Reuncana na taneuk peugöt balée-balée, ngat na ureuëng beuet inan, ka tasiap lampôh-lampôh. Nyan eu aneuëk teuh nyang gleh, nyang tari bacut, nyang na pikeran, artinya jenius bacut, neueu nyang na pikeran. Nyan bék tajak jok brat bak sikula, kon han jeuet sikula. Itanyoe meubalek. Eunteuk nyang hi-hi gleh putéh silop swallow isok ék taeu, nyan bak sikula keudeh, bak akper. Na saboh teuk i rumoh nyang model tinggi-tinggi, teuiduek i babah meurija-rija. Hi hana tuho meupeuék bak TikTok kon, bak Facebook hana soe komen sapeue, hana soe suka. Alah, tajak jok bak teungku keudeh. Jok teuh bak teungku. Tetrok bak teungku, i teungku pih tetrok jih. Yasin sabe-sabe pih tabaca. Ngak bagah gadôh, hai tem gadôh pih jih. Adak meuburông tujoh ka jameun gadôh, iji han gadôh-gadôh. Teuiduek teuh balée meunan-meunan. I abah meurija-rija, teuisok teuh leuko meunan, yo tanyoe-tanyoe. Teungoh mugreb, i gob ka ék musala jih ngon teuh leuko meuteungeut bak sagoe balée, tingat teupeue nyoe, asoe tanoh. Bék meunan lah. Nyang peugah di agama, galak keu agama, bagaimana dukung agama? Watée dukung agama, aneuëk teuh nyang taeu nyang na carông-carông bacut, yue keudeh jok bak dayah. Aneuëk muda nyang gleh-gleh, nyang na pikeran jenius, jak bak dayah. Nyo ka, meuntara aneuëk muda nyang ground bacut, ya, ka jeuet keu dokto jih. Hai kon han jeuet, tapi brat keunan laju, meukoh laju keu agama na. Teuta-eu teuk nyang model-model, oh, keurebo meunan. Hi, nama oh, kacamata jih ka ukuran pakai kacamata ka lheueh min padum ka. Hana dulu. Mam jih ka kacamata mantong kan min, tinggai jok bak dayah min, nun, we, ha, wassalamu meulinggai ju. Bék nyang ka trok bak min ya ju. Nyang bak awai-awai bacut lah, nyang bak alif, ba meunan. Bék sampai kacamata ka min, tinggai trok keunan min, nun, we, ha, wassalamu, kaya woe ju. Ha, dong beugöt. Ci eu nyang gleh-gleh hi bacut siap lagée kong keumawe tanyoe. Ya, peureulée peue siap peureulée. Ya, peureulée tanyoe eungkot raya, teungku, eumpeuen beuraya. Eu eumpeuen nyang gét bacut. Nyang meunyoe eungkot raya nyang i laôt nyan ureuëng peugah eungkot cit noh iboh keu eumpeuen, cumi-cumi iboh keu eumpeuen. Man cumi-cumi padum yum sikilo. Nyan boh keu eumpeuen beugét. Itanyoe ban ta-eu na aneuëk dara gleh bacut. Ya, ngak geuwoe teungku rumoh tanyoe cicok siap. Boh bak beuneung hapit, paneuk beuneung keunan blang beuladeh. Oh, panyang beuneung, siap, ba peuneung, beuna peuneung, meusaboh padok, ui, kudeh, usama langa. Hinan ramé teungku-teungku, nyan lam kawan teungku nyan tatiek aneuk, teungku, ci. Na teungku nyan 500 ni inoe, na meusaboh hana hawa aneuk aneuk kèe. Tatiek kawé taeu bak le eungkot. Watèe ka jai-jai eungkot ka meutamon siap neutiek kawé, adak meuhana eumpeuen pih meusilakan lam kawan nyan. Hana ikab teungku meusarok bak-bak iku meutangkot. Tatiek ju keunan adak keu nyang malém that, seumi malém dup-dup lông ka meureumpok inan sama langa. Fatihah insya Allah glah, meunyoe dup lông puang glah Fatihah. Ikém nyoe lawan gubernur baroesa nyan meupeuet teuk jeuet lagèe-lagèe. Mon kutarek tiga ngan deungoe. Nyan, cicok nyang tari-tari hi keudéh u Samalanga. Na meulimong thon inan di Samalanga. Watèe 5 thon di Samalanga, siap, takareue bacut, takareue siap, takareue. Lagèe keumawé, hana ikab-kab kareue kadang eumpeuen ka habéh. Wan takareue tatanyong bak aneuk, kiban ka nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kota alhamdulillah, ka beuet mahli, ya, Ayah. Lôn geuyue bloe mahli. Kon nyan kutanyong. Puta cit, Ayah. Na soe lakèe kah? Hana teungku-teungku bangai meusaboh inan. Alah, Ayah, nyan lhèe peue-peue malèe gob-gob. Oh, ka lheueh ikab, jak lom. 10 thon di Samalanga nyan, iwoe aneuk, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah, puta nyan, na teungku nyang gurèe lôn beungoh, awak Banda Aceh, Ayah." Man, ilakèe jak keunoe, jak silaturahmi ngon ayah, ayah. Ka ikab, ka ikab, aduh, ka ikab. Kareue, kareue, woe, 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 woe. Aneuk meutuah, woe, gisa bak pong, gisa bak pong. Ka jeuet aneuk. Kiban teuma aneuk angkeuh malam roh nyan watèe beuet, geutanyong nyoe in huruf syarat, ngon peue tajaweueb, kuseuôt lôn ngon pha. Kuseuôt teungku nyan, oh, berarti pha kah ngon pha lông, saban. Ka jeuet, ya. Man 10 thon barô meureumpok lakoe teungku, 10 thon barô ikab istilah eungkot. Hai, eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkot lam laôt teungku nyang mangat payah ikab. Nyang ikan teunga teungku cukôp mangat ikan teunga. Meunyoe i laôt pih kheun koli kheun. Eungkot raya nyan, nyan payah ikab teungku. Eungkot bawai mangat teungku, han ikab kawé bawai. Meumusim hana tiep uroe na bawai, meuthon kadang-kadang. Na nyang sithon sigoe keudéh barô meureumpok bawai. Eungkot rayeuk-rayeuk nyan teungku trép ikab, payah tatambang ilèe. Han mudah that ikab. Geuseuôt lé ureueng pané meunyoe eungkot kon mudah ikab teungku, empat bak binéh ié nyan tajak inan, empat i ujong blang, lewat nyan. Man tatiek ikab aju beutôi, nyang bak binéh biasa suwiek. Suwiek bagah ikab jih, seubab jih eumpeuen pih hana meucéh that suwiek, hana meucéh blèe boh-boh udeueng-udeueng jih ék tatoh meutamon. Suwiek nyan ngon meuduro, ngon taneuk pajoh yo teuteutob, ngon uduek asoe that. Nyan meunan, itu nyoe pih lagèe awak nyan. Aneuk nyoe 10 thon keudéh barô na jodoh i Samalanga. Waduh, di sampéng rumoh si na ureueng jak lakèe. Barô sa bali meucré ka trok di lakoe laén, cit lakoe-lakoe hana bèrèh trok. Eunteuk jak meunikah bak kantô kuakét, buku nikah ka lheueh teubiet, buku cré ka ipuwoe. Awai ipuwoe buku cré ngon buku nikah. Nyan, ha, meunan. Maka nyang taharapkan beulagèe nyan. Siap, 10 thon aneuk geutanyoe bak dayah. Teuma kan guru jih ipuwoe rumoh. Bah ipuwoe guru, siap, ka geuwoe-woe teungku keunoe. Tanyoe lampôh ka siap. Tapeugah bak teungku, teungku bèk teungku gisa lé, inoe ju teungku. Nyang pat balèe-balèe nyan tapeudong bak sagoe nyan ilèe balèe-balèe ék manok. Insya Allah, ka teudong balèe lam gampông. Bang geu nyan ka geudukong lé geuchik. Ha, mugreb phon ka bang geuwoe teungku cit ka meuri ju gampông tanyoe. Ka trok keu nyan tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man bèk neueu sulông tiep malam. Pih nyan contoh. Man meunyoe dudoe nan hana tueng keu meulinten. Bit bangai nyan. Man bèk na tueng lông lé, kèe kana. Kana poi. Ha, aneuk doh cit kadang ukeue laén lom balek pikeran. Bukai lé. Nyoe na nyang kamoe pikeran lam kawan. Cak, nyang model nyan, siap, luar biasa teungku. Ya, bak lheueh azan, geutanyoe teungku imum, soe azan lé, sang jareueng tadeungoe. Bang geujak aju sa, oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, pané teungku, lôn tuan linto si Nyak Ni. Nyak Nita, nyang meunoe meunikah meunoe. Oh, alah, neu, nyan keuh Teungku Imum hana. Oh, ma paih that-that Teungku nyan. Nyan Teungku lheueh azan, Teungku ju keu imum. Ka geuhnyan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Habéh seumayang baca doa mandum, habéh meudoa duek-duek sam umat jaroe kheun keu imum. Teungku pat baroekon. Lôn tuan, lôn di Banda. Kan bak beuet blang beuladeh awai. Ahli nyan nyoe ka beuladeh blang. Jadi beuladeh blang nyan pat, maksud jih bak dayah cit, dayah laén cabeueng. Oh, meunan. Peugah haba that, pat geuchik, empat rukok Teungku. Pih rukok lah tibak. Siap, habéh watée pih rukok, ka teuma watée Isya. Geuteu'oh Teungku Imum. Teungku azan ju lom keulayi. Ka lom. Nya, habéh nyan lheueh seumayang-seumayang Isya, duek-duek peugah haba lom. Barô geujak woe Teungku. Siap, ban geujak woe Teungku. Assalamualaikum. Di rumoh cit teungoh pleuh-pleuh kado dum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pleuh kado, kado lima plueng di hulu amalé. Dah tunggu, tunggu, tunggu. Ai, ku malée pulang. Dara barô keudeh lam kama. Pajoh bu di lam kama bang tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Masya Allah. Ya, seunang até teuh meureumpok lagée. Maka peugét lomba, keu puta lomba, lomba tajhid manyét, lomba hafid Quran. Bila peureulée, nyang hafai Quran, nyang hafai sijuz tabi péng 1 juta. Sijuz 1 juta. 30 juz, 30 ju. Nyan na meuhi geuhon. Droeneuh hana neubi péng, pane geuhon mat. Nyang bak ureuëng bi tadi nyang ék geuhon. Nyan, teuk Bapak PJ nyan tulông neupeugah bak bupati asli, teuk ukeue soe nyang jeuet keu bupati. Nyang ukeue nyoe ka piléh-piléh bupati, soe nyang jeuet bupati nyan meunan neupeugah program. Nyang hafai Quran bila peureulée sijuz 1 juta. Ha, oh, 2 juz jih hafai Quran, 2 juta. Nyoe jeuet 30 juz, 30 juta. Oh, han jeuet meusijuz. Nyan baru tabi juz jeruk. Hek ya hafai, "In kuntum afala ta'qilun ta'lamun." Ni keudeh bak juz jeruk ju keudeh. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ayyang talifun." Wa mamati ayah talifun, meutuléh lam Quran, teubaca jih, "Wa mama mati ayah talifun." Mai maté ayah, ayah talifun. Ha, nyan dah peugah ju keudeh bak jus, keudeh bak jus alpukat atau bak jus pisang beung ju keudeh. Ha, nyan peugah lomba. Itu rasa syukur geutanyoe kepada puta nyang ka tuwoe nyan. Syukur geutanyoe kepada pejuang-pejuang, ya, meunan nyan lomba nyan peugah. Puta lomba lom peugah Teungku, lomba peugah lomba lagée semacam cerdas cermat. Aneuk-aneuk miet peugah cerdas cermat tentang agama. Tanyoe rukun iman, rukun Islam. Ahli nyang peureulée tueng seumayang, bateue seumayang. Nyan cukup penting, ya, kan? Ya, sifat 20, padum geubagi. Ya, kan? Ya, pada bagi pada sifat nafsiyah, salbiyah dan sebagainya. Nyang penting. Ahli nyan bila peureulée nyang kamoe tuha-tuha lakée meu'ah, abu-abu ureuëng chik lôn tuan. Tapeugah lomba cit sigoe nyang tuha-tuha. Man peue lomba ureuëng tuha-tuha Teungku nyang ka tuha-tuha bacut, nyang ka na cucoe. Peue ta lomba Teungku, lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa makan, doa tamong WC, ta-eu jeuet keu peuhan. Na nyang balek-balek kheun, doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Igok pajoh bu nyan lam WC nyan doa. Teukeunong pajoh bu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is," ka doa tamong WC keu. Nyan habéh gura na teukeupajôh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa teungeut lam pingan bu na meureujoh-reujoh ya bah. Nya, nya peugah nyang lomba. Bila peureulée nyang kamoe tuha-tuha nyang lomba doa manoe junub sigoe. Nyang jeuet, nyang jeuet tatéh lam kawan nyoe. Kadang that ramé na nyang han jeuet-jeuet. Na nyang sayang teuh teuka geumat ié kan, geudong bak mon. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb dah ukong keuli. Pane na that treb ka hantom keudong lagée-lagée nyan. Seulama keunong gula aku. Mana aku doa peugah li. Beuklam lé kiban tiga ka keuroh. Mandoa ka tuwoe ku. Alah ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa ke. Ya, tapeugét lomba-lomba meunan tiga. Peugét lomba. Ya, habéh peugét lomba-lomba macam, lomba hafai Quran macam. Dunia tapeugét, itu rasa syukur geutanyoe. Bék lomba ke 17 Agustus, nyang lomba nyang kena 17 Agustus meusaboh jeuet keu lomba. Lomba cit, oh ma ya Allah, Teungku, rot keu martabat geutanyoe. Ureueng inong lomba tarék tambang, na neueu watée 17 Agustus. Ureueng inong tarék tambang. Nyang tarék tambang nyan pih, ya Allah, Teungku, tuboh ubé-bé lé speaker nyan rayeuk. Keunong iluweue lé jing lom geutarék tambang, i gobnyan lélé ngon tarék tambang, tambang nyoe habéh cok gob. Itanyoe tambang minyeuk na, dumpeue na, itanyoe tambang méuh na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na, seumén na, itanyoe habéh cok gob tambang nyoe. Itanyoe ka keulareng ngon tarék tambang. Bak tarék nyang rubah lé, bum lé rubah. Ureueng agam dong inan, TikTok awak nyoe sapo-sapo kamera. Yasin di kamera. Meujungkat tarubah mu maki gulangét keudeh. Meusilak rok-rok. Meunyoe na iluweue lé jing, meunyoe hana iluweue lé jing, ci neubayang. Ladôm sip iluweue dalam dan geusok geujak keunan ngon rok nyan. Bum tarubah meusilak nyan. Ieu lé awak nyan ipeuék bak TikTok. Ramé-ramé ureueng kalon. Lakoe pih meu-uma meugom bangai lakoe. Meukawen bak jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Meukon bangai that lakoe. Lomba makan keurupuk, nyan lomba pane? Dubnoe ka 79 thon Indonesia merdeka, mantong lomba makan keurupuk. Igob ka lomba ié u langét, dum itanyoe lélé ngon pajoh keurupuk. Lai keurupuk, rot keurupuk, agée kaméng rot geuong keurundong. Jaroe likot, nyan lomba. Pasoe lam guni ureueng, gulé-gulé nan lam guni. Tanyoe ureueng Aceh han jra-jra lé lam guni. Watée darurat militer lam guni, peutamong watée ka merdeka pih keu lam guni lom lôb. Alai bangai eu. Hana ubah-ubah bangai. Ubuet nyan nyang mantong lôb-lôb lam guni. Icok lé gob meuipuah, nyang keujeuet ureueng Aceh nyang keunyoe ukeue icok lé pasoe lé lam guni. Nyoe neupreh ukeue nyoe, ukeue nyoe na lom nyang modal pasoe-pasoe lam guni. Nyoe teungoh prang lom tanyoe. Mah na prang di Palestina ngon awak Israel, igob ngon rudal, ngon bom jih, bum, ngon basokai muprang. Itanyoe ngon TikTok, pap ma, ku ma, unu, nu, bom, rum, jada, ma. Itu biasa bak TikTok. Angka nyan muprang. Nyoe ka teungoh teumeunak-teumeunak lé, nyang neupreh teukeue, pulop-pulop lam guni lam preh neu, nyoe talôn peugah. Meupulop-pulop lam guni lom, nyan preh mupoh lom. Abu Tumin ka lheueh geukheun uroe watée teurakhir. Kenapa? Neupreh ukeue trok bak ulama. Nyang poh ureueng Aceh, ulama Aceh, ureueng Aceh kheun Abu Tumin. Neupreh ulama poh. Uroe nyoe tingkat meuninggai ulama keunan nyang ka seunang até. Seunang até wak peuninggai ulama. Tanyoe benci keu ulama, hati-hati. Inna unasan yadkhulul jannah majanan. Na ureueng geucok meunan ju geupulop lam syeuruga hana geupareksa sapeue, geukheun lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, qalu, "Man hum ya Rasul?" Soe ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama miskala zarrah." Ureueng na cinta keu ulama lam até, beuôk theh cinta keu ulama. Jih lam syeuruga geupulop itu hana geupareksa. Ilong baroesa meulinggai tutup, ipeuleumah bak HP, bak TikTok lôn kalon. Ilong hana TikTok, hana peue nak seutôt kèe bak TikTok, maté neuh han teumeung. Kukalon ipeuleumah lé gob, Teungku, na ureueng nyang dub meuribèe ureueng jak bak tutup, na ureueng cacat kana, meu-eu-meu-eu geulang kawa ramé, na geujak cit. Masya Allah, nyan ban cinta geuh keu ulama. Nyoe keuh model-model nyoe geupulop lam syeuruga, majanan geupulop ju lam syeuruga tanpa geupareksa. Bighairi hisab, hana pareksa sapeue. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na manusia geupeugah Nabi geupulop lam neuraka geusumpom laju hana pareksa. Geutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man abghadal ulama miskala zarrah." Ureueng nyang benci keu ulama beuôk theh. Benci keu ulama, jih geucok geusumpom lam nura. Nyang leubeh bahaya uroe nyoe Teungku, hana geupeuleumah tapeugah, "Ka lheueh kuteunak ulama, ka lheueh kukheun keu ulama," hana irot babah, hana geucikok aki. Tapi na bahaya nyang leubeh luar biasa nyang hana tateupeue. Beuneuteupeu, na lam kitab, na lam hadis, ureueng nyang benci keu ulama nyan cre ngon peurumoh, cre nikah. Cre nikah jih. Jih iteunak ulama Teungku nyan i rumoh ngon peurumoh jih, nyan ka meuzina ngon peurumoh, pakon ka cre nikah awaknyan dua. Paki, paki ureueng teunak-teunak keu ulama. Meutameutina seumeu udeb teuh. Uroe jih kan nyang teunak ulama blah déh laôt, tapi keudroe ureuëng nyan sagai nyang teunak-teunak ulama. Inoe blah ranoe laôt na sidroe. Rupanya awaknyan sukses bak teumeunak. Bahkan utak ramé murit ka uroe nyoe. Nyang meunyoe meusapat-sapat sabé-sabé teumeunak nyan sang na reuncana. Nyan mandum salah. Abu Mudi salah, Tusop salah. Soe cit nyang beutôi? Ma jih ngon yah jih nyang beutôi. Cit tanyong siat. Soe nyang beutôi? Meunyoe dub nan ureuëng salah, Abu Tumin salah, Abu Manan Blang Jruen salah. Iji nyang salah peusalah ulama nyan sabé-sabé ulama geuhai bangai. Meusi peusalah Abu Mudi, Abu Mudi. Soe tukang kheun salah? Abu Kuta Krueng salah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi ka salah. Abu Kuta Krueng kheun. Nyoe kan Abu lam laôt kheun. Peue Abu ram jadah. Nyan neupreh nyang ukeue, kèe-kèe teunak. Nyan teunak lôn teuma. Hanjeuet peugah sapeue lé Aceh. Nyang peusalah Abu Kuta Krueng, Abu lam Krueng ideh, meulang Krueng hai geuteungoh, gobnyan nyang peusalah Abu Kuta Krueng. Puta ka uroe nyoe. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peulaén hadih, hadih kuat. Na hadih, hadih kuat. Nyan ipeugah lé hadih kuat, hadih nyan laén. Na hadih kuat, kon tanyoe peugah teungku, ngon geutanyoe na empat tinggai. Nyan, meunyoe meunan nyang peusalah ulama, ulama. Bèk tapeusalah lé tanyoe. Tanyoe haba ulama teungku kan, hana tupat. Ulama nyoe na saboh ileumèe geupeugah lé Allah nyang hana muphom geutanyoe. Neu lôn peugah saboh ceurita. Nyoe dakwah lôn meuwèt-wèt malam nyoe. Kuteupeue teungku, cit dakwah ku meuwèt-wèt, panah ku. Han paih aju kudakwah malam nyoe. Cit keuneuk peugah nyan teubak lam até ku. Adak keu mulod enteuk-enteuk meunyoe ék deungoe po-po dua watèe kupeugah. Sidroe aneuk miet muda mi kan geuceurita lam kitab. Sidroe aneuk miet muda susah that-that udeb. Cukup brat susah. Artinya peue-peue nyang ipeubuet kon mandum teungku. Meunyoe basa tanyoe imeukat kon, imeutani kon, sapeue kon, susah udeb. Rupanya watèe ka susah that nyan, ka meuthon-thon udeb susah, bak saboh uroe ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya. Meunyoe basa tanyoe lakèe meu'ah, meunyoe tanyoe i Bireuen almarhum Abu Tu keudeh bak Tu ijak. Watèe ijak bak ulama nyan, itanyong bak ulama nyan, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe pat. Lôn Abu cukup susah udeb. Lôn meutani kon, lôn meukat kon, lôn jak u laôt kon," meunyoe basa tanyoe. "Cukup susah dalam pekerjaan. Hai tem na laba meusigoe. Aci Abu kalon sigoe lôn nyoe peue ta buet nyang cocok lôn peubuet." Nyang keujeuet ka na kitab Tajul Muluk tanyoe kan? Lam kitab Tajul Muluk nyan na. Rumah ilmu al-falak, ilmu falak. Rupanya geubeudôh Abu nyan geutanyong bak jih sam, ngeulop teuk kitab. Watèe geulop kitab, geu-eu teuk lé Abu peukeurjaan jih, geukheun lé Abu bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuwah, gata nyang cocok tapeubuet kan jeuet keu peurampok." Jeuet keu peurampok. Tingat aneuk muda nyan, peue salah kudeungoe lôn? Itanyong Abu ulang sigoe teuk, peurampok aneuk. Sigoe teuk Abu ulang, ilôn peue ta buet nyang cocok, keu peurampok. Tingat ka lhèe goe geuulang-ulang peurampok goe. Ibeudôh aneuk muda nyan dudoe hai pike lé lakèe idin jak woe u rumoh. Trok u rumoh sigoe minggu han teungeut i. Kiban cara tajak bak ulama geuyue tanyoe beujeuet keu, sineuk haba ulama kan ku aneh ho. Aneh haba ulama. Watèe lahé geuyue, watèe taeu bahasa lahé, salah ata gobnyan yue. Keu peurampok geuyue, sang-sang ka hana gèt. Gata aneuk beujeuet keu peurampok. Rupanya ka sigoe minggu hana teungeut malam teuingat, alah bah kutamong peurampok keudeh. Dosa, dosa gobnyan. Tanyoe asai ka dosa, cit ka dosa gob. Entée pahala sagai geutanyoe. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan jak lamar lah jeuet keu peurampok. Meunyoe bahasa di Jakarta na peurampok nyang paling ditakuti keulompok kapak merah. Keulompok kapak merah paling yo. Beudôh jak tamong teuk peurampok nyan. Watèe jak bak peurampok nyan ipeugah lôn keuneuk tamong peurampok. Ikheun lé bos peurampok. Ikah barô kamoe teurimong jeuet keu anggota lôn, syarat jih bèk na kasih sayang keupada ureueng. Hanjeuet sayang-sayang, meunyoe kuyue poh, poh maté, ka jeuet. Pike lé aneuk muda nyan, meunyoe han kudem meunan, hai teurimong lôn jeuet keu peurampok. Seudangkan Abu geuyue jeuet lôn keu peurampok. Ka keuh ikheun lé aneuk muda nyan, jeuet, siap, siap. Tamong teuk peurampok. Dua uroe jih jeuet keu peurampok. Rupanya bak saboh uroe lewat ureueng meukat méuh geujak ba méuh teungku. Ureueng meukat peudagang méuh. Nyoe basa tanyoe ureueng meukat méuh woe Medan lah geujak cok barang. Geupuwoe teuk méuh cukôp le. Ibeudôh peurampok nyan itreun bak jalan, iteumeung awak meukat méuh nyoe. Icok méuh-méuh ureuëng-ureuëng Teungku ipeuék lam glé. Nyoe basa tanyoe sikhan umpang geutat jai méuh Teungku. Jikat ureuëng meukat méuh jaroe u likot. Troh lam glé keudeh idong mandum peurampok-peurampok nyan, kareuna bak masa nyan peudeueng Teungku. Meunyoe jinoe kon beudé kan? Meunyoe jinoe kon beudé seunjata. Jameun peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng Teungku. Rupanya ikheun lé bos peurampok bak aneuk muda nyan, i sampéng bos idong. Ikheun bak lé bos peurampok, "Hai aneuk muda, nyoe pat peudeueng mat." Imat peudeueng. "Uroe nyoe tugaih kah peurtama dalam keulompok kamoe. Koh takue ureuëng meukat méuh nyoe supaya gadôh jijak." Méuh ka ipeuduek sampéng nyan. Cok peudeueng tak bak takue beuputôh. Rupanya teungoh imat peudeueng nyan teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue ureuëng meukat méuh uroe nyoe, singoh irampok ureuëng meukat Honda, tugaih lôn koh takue, lusa irampok ureuëng meukat ija, tugaih lôn koh takue, tiep uroe payah kukoh takue gob dum, dum na dosa nyang kupeusapat ilôn. Pakri lôn bak Allah Taala." Rupanya teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue keumandan peurampok nyoe, mungken peunutup hana payah koh takue gob." Lam até hana ipeugah bak babah. Peudeueng bak jaroe jih, bos peurampok i sampéng. Ibeudôh jicok peudeueng jihalin Teungku hi kon ateueh ureuëng meukat méuh nyoe, nyang peubloe méuh ateueh bos. Puam bak takue bos peurampok. Putôh takue sigoe koh Teungku, pam rhot ulée. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Satu gohlom habéh, ka habéh iplueng mandum nyan. Peue meutiga hana ipreh tiga nyan. Bayeue keumandan ni bos ka putôh takue. Brrrr, iplueng mandum Teungku. Keumandan hinan, bos hinan mati. Ibeudôh aneuk muda nyan iploh ureuëng meukat méuh bunoe Teungku. Méuh cukôp jai sajan keuh. Rupanya geukheun lé ureuëng meukat méuh nyan nyang irampok bunoe. Geukheun lé gobnyan, "Wahai aneuk muda, terima kasih. Gara-gara kah uroe nyoe seulamat dua macam bak lôn, dua peue seulamat bak lôn. Kon hanya nyawöng lôn nyang ka peuseulamat." Teukeujot aneuk muda nyan, "Pakon?" "Nyang peurtama kah ka peuseulamat nyawöng lôn, nyang keudua kah ka peuseulamat hareuta lôn. Nyoe hareuta lôn, méuh lôn nyoe, nyawöng lôn uroe nyoe dak sangkira jeuet kubagi, payah kubagi keu kah, tabagi dua teuh nyawöng, tapi nyawöng hana pat bagi, nyang na pat bagi hareuta nyoe. Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi dua." Saboh kalak sikhan umpang Teungku, geucok méuh nyan geubagi dua, geujok keu jih kareuna ka ipeuseulamat nyawöng. Icok lé aneuk muda nyoe, ka haleue Teungku. Aneuk gata gob jok, ka haleue. Geutat jai méuh nyan. Ipuwoe lé jih, ipeugét keu useuha, jeuet keu ureuëng peungusaha kaya raya aneuk muda nyan. Watée ka kaya jih bak saboh uroe iduek jireunungi, "Nyoe keukayaan lôn nyoe gara-gara lôn geuyue lé abu jih, Ahmad Al-Khazriyah, ulama jih geuyue jeuet lôn keu peuram." Ya, nyan hikmah ulama peugét. Peurampok hana meurampok lé, jih kaya. Nyang keujeuet hikmah ata ulama yue nyoe, pike Teungku. Bak haba, bak tadeungoe nyoe. Sabab pakon ka lheueh keujadian Nabi Musa ngon Nabi Khidir, nan deungoe ceurita. Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet, ku aneuk miet ubeut geuceukak maté. Geupeureuloh kapai gob lé Nabi Khidir. Seucara syariat salah, ku aneuk manyak ubé ôk geujak ceukak maté lé Nabi Khidir. Tapi dudoe teuh geutanyong geupeugah lé Nabi Khidir bak Nabi Musa, "Aneuk manyak nyoe sangkira udeb jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, maka manyak kon payah lôn poh maté." Geuteupeue lé Nabi Khidir. Maka bak teungku-teungku, teungku na geupeugét meunan lé Allah. Soe nyang pidato inoe ureuëng Bireuen, keu na sidroe soe Teungku RK? Teungku RK nyang jibuli habis-habisan bak TikTok mandum kheun keu gobnyan. Lôn teuingat that watée geukheun lé Teungku RK, jameun ka uroe jih awai. Gara-gara teupeh kanot bu ukeue, ka teunak kée ka duek-duek beudôh. Kapreh ukeue, kapreh. Ukeue na konser lom di Banda Aceh, leubeh rayeuk, kapreh. Nyan kheun Teungku RK awai. Tapi teunyata teubukti baroesa that nyang kheun. Nyan, ipeuduek baroesa lam rangka menyambut 1 Muharram konser ipeuduek. Nyang ka that Teungku RK peugah neueu trok geupeugah Tuhan. Taeu meunan-meunan nyang keuramat geuh. Ho, bak lôn keuramat geuh nyan. Droeneuh neupreh-preh keuramat lôn lom sagai. Trok. Geupeutroh lé Allah. Apalagi ulama, ulama nyan troh. Entah taeu cara lahé nyoe meunan, tapi teugeuyue laén. Maka lagée baroesa neukalon, Tusop almarhum, Allahumma ghfir lahu, Tusop. Hana ulama-ulama laén di Aceh geutem nyang droe mencalonkan keu waki gubernur pih jeuet, geujak ék cit baroesa. Han tatueng inoe, sangkira lewat gobnyan baroesa panyang umu, han itueng lé ureuëng Aceh. Maka han itueng geukheun lé Allah, han katueng teuh kujok ulama, kucok pulang lé lôn. Ha, nyoe tanda tanyoe han tatueng lé ureuëng além. Han tatueng lé ureuëng. Maka teutroh ureuëng bangai nyan tatueng. Nyang keu hadih-hadih Nabi nunggu, troh nyan. Fa aftau, singoh teuh tatanyong fatwa. Nyan fa aftau bi ghairi ilmin. Ibi fatwa ngon hana ilmu. Nyang yo teuh bak ujong, dhallu wa adhallu, sesat dan menyesatkan. Lagée haba ureuëng inong uroe nyoe, teutrok lakoe nyang meutupi mija kreueng, "Hai, kulong teungku, hana selera aku." Kiban cit nyang selera kah, meungon Pajero Sport geujak. Hantang teungku ban ka mija kreueng, hana tanya lé ija kreueng. Taban cit ngon awaknyan soi luweue. Man beda i luwa teuka ija. Nyoe, hai kapala aku nyoe rôh teubiet su ku hana gak tiga. Nyan, ban han katueng ku, hai. Sidroe ureuëng inong kôb tari teungku meutrok teuh lakoe cukôp malém. Han itueng jih, han itueng lakoe nyan. Nyan, lôn tanyong bak droeneuh, peue teungku nyan hana raseuki, peue sinong nyan nyang rugoe? Sinong nyan geuneuk peurugoe Tuhan. Sinong nyan han itrok, watée trok ureuëng saleh han itueng, watée dudoe meutrok teuh aneuk muda laén nyang hana saleh, ganteng, kaya, meutatueng teuk, meukawen limong boh aneuk miet meukawen ngon si GAM nyan. Ban limong boh aneuk miet barô tiep uroe tiep malam. Ipoh sabe teungku, macam ipeugét, isiksa, alheuh nyan lakoe iseulingkuh sabe, barô curhat bak HP. Bak curhat bak HP, peuék bak Facebook, nyang kalon teuk teungku-teungku sidroe lam kawan curhat bak teungku. Man na keujadian teungku, dum ngon lôn. Icurhat, bak lôn icurhat. Teungku, lôn teungku kan, kok seungsara teungku udeb lôn, sabe lakoe lôn pulen teungku, meunyeusal lôn meukawen ngon gobnyan teungku. Uroe jih teungku watée lôn jak beuet di gampông, na cit teungku nyang galak keu lôn, han kutem teungku. Kareuna lôn cinta keu gobnyan, kareuna gobnyan leubeh ganteng dari teungku nyan. Tapi uroe nyoe dak ganteng-ganteng nyan, paih kugantueng geuh teungku. Lôn meunyeusal teungku. Tolonglah teungku, lôn hana lé ngon gobnyan uroe nyoe teungku. Lôn ka meunyeusal teungku, mitalah laén nyang bisa menjadi imam keu lôn. Peue imum meumakmum na soe teutak lé droeneuh? Tatanyong teuk padum boh ka aneuk, limong teungku, limong boh aneuk alai ka, nasi ka lé jadi bubur ka jeuet keu seulendai kuto. Barô meunyeusal, limong boh aneuk barô meunyeusal. Uroe jih awai jih han tatueng. Tanyoe lagée nyang geupeugah Tuhan ukeue. Teutrok ureuëng malém han tatueng, teududoe ié ék ureuëng laén, 5 thon imat lé jih, barô meunyeusal. Adak meukeuteupeue meunoe uroe jih teungku, kupeuleueh kaya lét ma keujak lé. Nyan edit bacut nyan. Bék jibuli kée lom hai kuteun. Nyan kala. Man barô meunyeusal, keupeue meunyeusal? Aneuk ka limong boh, 5 thon ka. Barô man teulah gurée jih bulan, rupanya sapeue. Ha, idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah. Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyan preh hanco sagai. Ya, nyang bak ahli han tajok uroe nyoe. Ya, ureuëng Aceh han geutueng lé ureuëng gét uroe nyoe rupanya. Le, hai kon mandum, tapi keubanyakan lagée nyan. Teutrok ureuëng gét han itueng. Meusi teungku-teungku geuneuk ék keu caleg, teungku geuneuk ék keu caleg. Na ureuëng kheun, "Alah, peue ka piléh teungku, saban cit ngon awak nyan, ngon awak nyang kana." Teuh adak teungku pih saban ngon awak nyan. Adak meudeh meunyoe saban geupiléh teungku sigoe maba ata saban. Tapi han cit pakon hana piléh meunyoe saban. Han, ikai ngon teungku han. Nyan, nyan geukirém peumimpin zalim lé Allah nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita tidak pandai bersyukur kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita mi, ureuëng hana tu'oh syukur kepada Allah. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Kena, surat Al-Maidah na lam Quran kan? Maidah itu hidangan maknanya. Hidangan Al-Maidah. Rupanya na saboh kaum jameun masa Nabi Musa namanya kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun, umat Nabi Musa. Ibeudôh kaum Hawariyun nyoe ijak bak Nabi Musa. Jak peugah bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat. Neutulông meudoa sigoe bak Tuhan, neulakée bak Allah kan, beugeupeutrön hidangan masakan makanan dari langét. I kamoe sang meunyoe geupeutreun makanan dari langét, i kamoe sang meutamah taat kamoe. Kamoe lam ibadat sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe kamoe lam meuseujid sabe-sabe, sabab meunyoe na makanan, nyoe bak tamita makanan susah that, hék that bak tamita raseuki Musa. Meudoalah bak Tuhan. Geuyue meudoa bak Tuhan beutreun hidangan dari kaum Hawariyun. Bak watée nyan Nabi Musa neukheun, meunyoe lagée nyan buka puasa. Puasa, geuyue puasa Nabi Musa, puasa awaknyan. Watée ka abéh puasa mandum, aléh 40 uroe puasa, berdoalah Nabi Musa. Aci neudeungoe doa Nabi Musa. Nyoe meunyoe tadeungoe doa nyoe, meunyoe taboh makna Teungku sang lôn pribadi, arab han tajeuet kheun doa nyan yo teuh, walaupun doa nyan na lam Quran. Tapi yo teuh nyoe keujadian. Peue ta doa Nabi Musa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Rabbana, wahai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun ya Allah dari langét keupada kamoe, maidatan, hidangan ya Allah. Neupeutreun keu kamoe hidangan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Mudah-mudahan makanan nyang neupeutreun nyan ya Allah beujeuet uroe keubahgiaan, jeuet keu uroe raya keupada kamoe, li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe ya Allah, kamoe dan aneuk-aneuk cucoe kamoe ya Allah, beujeuet keu uroe keubahgiaan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wa ayatan minka ya Allah, saboh tanda-tanda daripada keukuasaan Droeneuh ya Allah. Warzuqna ya Allah, neubi keu kamoe ya Allah rezeki. Anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sigét-gét pemberi, wa anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Óh lheueh geumeudoa nyan lé Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah, peue ta geujaweueb lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, lôn akan lôn peutreun keupada gata. Nyan geujaweueb. "Inni munazziluha alaikum." Aku akan turunkan di atas kalian. Ya, tapi faman yakfur ba'du minkum. Siapa saja yang kufur setelah kuberikan, watée lheueh kubi jih kufur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, azaban la u'azzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeueb lôn peutreun keu awaknyan meunyoe hana tu'oh syukur, azeueb yang tidak pernah kuturunkan di dalam alam ini. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lam alam nyoe, galom pernah keujadian basa tanyoe. Watée nyan, masa Nabi, kapreh beuh meunyoe hana katu'oh syukur. Nyan, itanyoe lagée haba bunoe, hana tu'oh syukur. Tapeugét lomba-lomba keudroe teuh dong memperingati kemerdekaan, lomba ék pineung, lomba macam-macam nyang hana faedah keu agama. Faman yakfur ba'du minkum, ka kufur kan? Preh. Inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb gata saboh azeueb nyang hantom pernah ikalon lam alam. Rupanya mi lheueh geumeudoa meunan, Nabi Musa geutanyong bak ureuëng sampéng dong, kiban. Tuhan meunoe geupeugah, Allah meunoe geupeugah, meunyoe hana tu'oh syukur, geupeutreun azeueb nyang cukup brat paki. Na nyang lam kawan kayo, na nyang peugah lam kawan, "Musa, bék jadeh. Hana jadeh lakée hidangan dari langét." Tapi na nyang batat-batat lam kawan, "Lakée ju keudeh, Musa." Alah, dudoe taeun teuk. Kana meunan bahasa. Rupanya ilakée, titab ilakée. Meugeupeutreun lé Allah. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, peusapat ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyan mandum nyang hawa lagée nyan yue dong bak lapangan." Beudôh jak dong teuk bak lapangan. Rupanya geukalon lé Nabi Musa di langét na awan hitam meutamon. Rupanya sab awan hitam nyan bacut-bacut lagée itreun. Rupanya ban itreun ku meja itreun. Meja panyang meja. Ateueh meja nyan punoh makanan-makanan nyang nikmat. Meja nyan meugom nunggu, meugom meja, tapi hana roh. Meunyoe basa tanyoe aki keudeh u langét, nyoe meja keunoe u yup. Makanan inoe meusapat mandum, hana roh nunggu. Rupanya watée itreun ka miyueb, rupanya ibalek meja nyan bacut-bacut. Sab, balek meja. Meuteudong teuk meja nunggu. Sare teudong meja bak lapangan. Geukheun lé Allah Taala, "Jak pajoh." Meusapat ureuëng mandum, watée ka meusapat mandum, geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang paleng saleh lam kawan, soe nyang paleng taat lam kawan, silakan pertama kali untuk membukanya." Ureuëng meukalon-kalon ureuëng soe nyang leubeh saleh. Dudoe ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Gatalah ureuëng nyang berhak pertama kali untuk membukanya." Geubeudôh Nabi Musa barang nyan, teungku, nyang makanan nyan teutôb ngon sangée mandum. Watée geumat sangée lé Nabi Musa, geubaca doa lé Nabi Musa, "Bismillahi khairur raziqin." Doa buka sangée. Na tom neukheun-kheun nyan? Nyan beuneukheun. Watée buka sangée, Kheun nyan, "Bismillahi khairur raziqin." Bismillah, dengan nama Allah. Bismillahi khairun, dengan nama Allah sebaik-baik pemberi rizki. Ya, bismillahi khairur raziqin. Teubuka tangai, tapi tangai droe, bék tangai gob. Nyoe bék teubayang hal laén, teuka buka tangai peue laén. Nyoe kon tangai biet-biet, lôn peugah tangai makanan. Kana i rumoh tanyoe tôp ateueh meja kan, nyang teutôp-teutôp. Ha, teuma ilôn teungku hana tangai geutôp ngon ija. Nyan meunan jeuet cit, "Bismillahi khairur raziqin." Buka tutôp. Rupanya ka geukheun Nabi Musa, "Silakan, pajoh deuh, pajoh." Mangat that-that makanan, ata dari syurga geupeutrön lé Allah. Pajoh umat Nabi Musa, oh, ma meunyoe basa tanyoe, pajoh geuagak troe ju. Lheueh makanan nyan, pajoh makanan nyan, nyang sakét-sakét puléh teungku. Nyang pajoh makanan nyan, nyang sakét puléh, nyang keunong-keunong stroke ka puléh, nyang darah mamèh hana lé ka darah masen nyan. Nyang darah tinggi ka itrön. Ureuëng nyang hana lagak-lagak barokon teuhi, nyang buta ka teubleuet mata. Rupanya hikmah makanan nyan, makanan syurga. Ureuëng nyang hana lagak-lagak ka ubé lagak-lagak, kub tari-tari. Rupanya tiep uroe, teuk na dua uroe sigoe geupeutrön lé Allah makanan nyan. Jak lé ureuëng bak lapangan. Teuk na dua uroe lheueh trön lé lom. Rupanya watée ka trön-trön meunan teungku, na ureuëng meusu lam kawan. Putai kheun. Musa, nyoe pat. Hai tapajoh ata thot. Tapi ata thot sabe lagée Musa. Hana nyang laén meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa ureuëng Aceh, tangkho lé Musa ata thot. Nah, ni kana kan? Meusti lagée lôn dakwah malam nyoe. Meunyoe kupeugah cerita lahé Nabi sabe, na nyang keu lagak, jameun bi nyan cerita. Lahé Nabi teutap 12 Rabiul Awal. Beulaén bacut neuceurita teungku. Kiban dan neupeugah lahé Nabi 17 Agustus tapeugah. Ipoh teuh lé gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keubak ikheun meunan. Musa, peue hana nyang laén ata-ata thot sabe? Neujaweueb lé Allah bak Nabi Musa. Musa, nyan ka mulai. Kan ka? Watée kubi hana itu'oh syukur, kan ka lheueh kupeugah, "La in syakartum la azidannakum," meunyoe syukur kutamah, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," meunyoe hana itu'oh, meunyoe jikufur preh azab lôn. Kan ka kupeugah, "Inni faman yakfur ba'du minkum," meunyoe jikufur watée lheueh kubi, "Fa inni u'adzibuha azaban." Rupanya teungku, ata nyang geupeutreun nyan kareuna imeusu lam kawan meunan geuheuntikan lé Allah Taala. Tapi na saboh seujarah teungku kon geuheuntikan sama seukali. Dudoe geupeutreun lé Allah 40 uroe sigoe. Barokon 2 uroe sigoe geupeutreun. Nyoe mulai geupeutreun 40 uroe sigoe. Rupanya mantong cit na nyang kawan, na nyang karu, na nyang mupake, hana syukur keupada nikmat, geuheuntikan sama seukali lé Allah, hana geupeutreun lé ju. Langsong hana geupeutreun lé. Dan óh lheueh hana geupeutreun teungku nyang luar biasa lom, azab Allah geubuktikan. Umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui lé Tuhan. Meujeuet keu bui mandum, mandum jeuet keu bui teungku. Ho nyang geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Nyang barokon geuchik, i geuchik nyan pih ka jeuet keu bui. Nyang barokon camat, camat nyan pih bui. Nyang bupati, bupati bui. Watée nyan, ka watée nyoe bék salah. Nyang teungku imum barokon, imum bui. Nyang teungku pidato barokon, bui. Pokok jih ka jeuet bui, masanya, masanya. Hai mutu jih payah tapeugah meunan, bék meuramah akhé sidroe. Nyoe pala aku Meulayu, nyoe dakwah ka hana jeuet geuh lé. Peukalu ureuëng puih teungku hana geuh haba, nyang geuh haba ka ék kah kapeugah. Hana adab, jih sang meuadab that. Nyang lagée barokon nyang peugah adab ini itu, dudoe jih tukang teunak-teunak ulama. Punggong. Ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meujeuet keu bui mandum. Na saboh seujarah geupeugah kan 7 uroe udeb awaknyan. Na seujarah saboh teuk teungku, 40 uroe udeb awaknyan. Jeuet keu bui nyan 40 uroe. Tapi ada satu sejarah mengatakan 40 tahun. 40 thon bui nyan inam wék-wék nan. Bui, di bui nyan pih hana ituri droe, ka jeuet keu bui. Inan ju jimeurak-rak meunyoe basa tanyoe ureuëng Aceh, inan jimeuék-ék, inan agam inan ju, maka bui brok that-that bui. Meunyoe kheun tusôb, that geutat ingat lôn kheun tusôb, meunyoe bui brok akai, ha, ya kan? Hana that parah bui kan? Ha, tapi meunyoe ureuëng lagée bui nyang cukup parah. Peugah lé, nyoe tusôb, almarhum tusôb, eh? Ha, meunyoe bui ban ka tapageue, tapeugét tembok, han jiék. Tapi meunyoe ureuëng lagée akai bui tapeugét tembok, han leupah ék, ikueh rak yub ilop. Ha, meunan. Rupanya ka jeuet keu bui 40 thon, na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui, dudoe geupeumaté Tuhan. Maté mandum dalam keuadaan jeuet keu bui. Aci neukalon tanyoe ceurita, tanyoe puta nyan, puta bala jih. Lhée macam bala geubri Tuhan gara-gara tidak pandai bersyukur. Nyang peurtama, makanan nyang geupeutreun, nikmat nyang geupeutreun geuheuntikan lé Allah, geucabot nikmat. Satu, mereka tidak pandai bersyukur. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugét keu bui Tuhan. Nyang keulhée, geupeumaté lé Allah dalam keuadaan hina, dalam keuadaan jeuet keu bui. Uroe nyoe meunyoe takalon Aceh nyoe, nyoe lagée nyan keujadian peue kon? Ci jaweueb sigoe. Nyoe. Nyang peurtama, nikmat geucabot. Ci neukalon tanyoe di Aceh, puta nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, sejahtera. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah Teungku termasuk raja yang terkaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribée boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Itanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntut bupati, jiteunak hansép bak Facebook, iteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid iteunak bupati. Limong boh moto, tapi neu-eu raja Brunei, meureutoh boh moto trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe i Aceh uroe nyoe ci neukalon puta nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah ka na sampoe peuleumah ureuëng nyang sambui ureuëng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagée talakée bak galon limpap nyan. Payah pakai barcode. Ilôn sampoe kuyue peugah bak barcode bak gob, "Watée na barcode, ibi minyeuk 200 jeuet bloe minyeuk." Uroe nyan cit 170 ibi minyeuk, eunteuk taneuk jak siuroe. Ilôn kujak-jak, kujak keudeh sampoe kali nyoe han kujak lé nyoe. Teuh taneuk jak, teuh taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak iho Meulaboh, iho Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakée cit meuibi nyan. Lé teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku. Na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma kali ukeue. Minyeuk hana bak tanyoe, tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Ahli nyan meuh tanyoe, kop jai meuh di Aceh. Watée taék rak geumpang iho taneuk jak u Meulaboh na sungai, Sungai Mas keudeh nungku meuh. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas, tapi eunteuk tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk meuh lam krueng. Tapi eunteuk taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, mas Joko, mas Paijoy dalam. Pabrik meuh na tanyoe, tanyoe deuk. Ahli nyan eunteuk taeu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, PIM, pupuk Iskandar Muda, eunteuk taeu ureuëng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrik seumén na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, teuh pakai seumén, ka seumén gob tanyoe. Seumén tanyoe tatuho tan iba. Pabrik gas na tanyoe, tapi ureuëng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureuëng inong teugeuna magun ka hana gas. Eunteuk dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagée aneuk miet SD tamong rumoh sikula. Tabung gas bak jaroe. Nyang habéh gura watée antri nyan ureuëng inong ikeue mandum. Ahli nyan bak teungoh-teungoh na ureuëng agam, ka geudong ureuëng agam tabung gas bak jaroe. Ilikot ureuëng inong. Watée syak maju gobnyan lalée guru agam teungoh geudong, itulak lé ureuëng inong likot. Maju bak, puam, puam geudong geudeh. Arab beureutoh tabung gas. Rupanya ka iék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureueng inong ka meutulak-tulak meunan. Tulak maju keunak, mundur keunak, lagèe filem Dono keuh. Entah teupeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet aré lôn barô kupeugah, keu lôn beungèh. Nyan neukalon, dumpeue na tanyoe, pupuk na tanyoe, tapi hana pupuk tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Méuh na tanyoe, tapi tanyoe hana méuh. Nyan neukalon, nikmat. Teuta-eu tajak keunan u blang jruen keunan, nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk-aneuk mi, iduek ateueh pipa nyan ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hasé meulimpah, neubi lé Allah cit kaya raya." Ubak jih ateueh pipa minyeuk, sang-sang watèe ikheun, "Neubi lé Allah nanggroe Aceh kaya raya." Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan keudeh lam dapu ma jih keudeh ilèe. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudeh. Peue nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan, nanggroe Aceh nanggroe keuramat, nanggroe keuramat, ureueng pane keuramat lom, nanggroe Aceh nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureueng Aceh adalah sugèe mulia, punggong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot. Nyang keudua tiep malam, apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watèe tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera ri, sampoe uroe nyoe hana kudupa peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun jenis nyoe, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wen sibeli ni, eng blek, oh, na bahasa Inggréh jih dua krat, nyang keudua krat ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe. Yue peutroh, ijih nyang keubak HP nyan yue peutroh. Beudah tanyoe, jak ya peugah rata rumoh nyan. Teuntèe lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureueng Aceh, nyang pertama nikmat geucabot, nyang keudua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureueng Aceh, na neueu mi ureueng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi eu, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureueng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureueng agam mantong, ata ureueng inong. Tadeungoe, "Ya Allah, droe ku payah tapinah bagah-bagah." Sampoe droe meunoe, droe bak ilôn, bak uma, ya Allah, bak kudeungoe. Nyan nyang su meuproh-proh nyan. Nyan droe bak meunan lah, ya Allah, Tuhanku. Baroekon ata lam pinggang ipeugah. Nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureueng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok, ci peugah sigoe bak TikTok. Bèk lé ka teumeunak, hana gèt tanyoe meuadab. Bèk jak peutungku-peutungku droe keunoe. Meunyoe seumeubeuet bèk TikTok keunoe, kajak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue tapeugah keu awaknyan. Nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam, nyang peuék bak TikTok, malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilôn sang nam nyoe sang kira itueng ku di Arab ku mina, han kuduek lé Aceh, u Arab wadu droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku ideh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyang keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén cit hana gaba, susah that ka udeb nyoe. Nyoe, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah han keurupuk geuh meukat, nanggroe kaya. Gadak meugak meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup geuh nyan. Lheuh pajan meukawen. Gadôh ba ranup. Ah, that pala aku. Geupinah. Nyang keulhèe geupeumaté lé Allah dalam keuadaan Jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe peumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureuëng. Maté tanyoe dalam keuadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watée maté tanyoe nunggu, meuninggai Abu Tusop, meuninggai aneuk, meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagée nyan meuninggai. Di Jakarta, ideh phon ideh kai seumayang nunggu. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lot ureuëng, ureuëng seumayang. Puwoe keunan u Lhèe Glé, keunan bak Abu, inan Kuta Krueng, inan meuribée ureuëng seumayang. Nyan keuh nyan tanda ureuëng göt. Puwoe lom Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureuëng seumayang. Ureuëng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat pendakwah terkenal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Ilong baroe uroe Jumat, meunurot nyan laju. Le Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mi. Langsong geubalah Tuhan, lôn kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureuëng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh aku. Tinggai aku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagée nyoe cit ju geubalah langsong dah. Boh timon Taiwan ni bibang po rumoh putéh hana mirah mi. Bukai buah ka keunan. Ini Tusop meulinggai. Ya kan? That nyoe na ureuëng peugah sampoe malam nyoe, kayo ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureuëng, mantong jak ureuëng Samadiyah, ureuëng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, leu, ai mi meutuan, tem linggai Tusop, breuh, iba, leumo, iba, igop. Tem linggai tanyoe leumo gadoh breuh, breuh, ipuwoe lé awak nyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumé leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon po. Maka rindu tuboh meunan meulinggai neukalon kan. Ureuëng seumama Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureuëng dari Tiro, batée geuba éh nan panyang batée, batée nisan dari Tiro, batée nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak Tusop. Meulinggai tanyoe leuet tapeusan batée nisan nyan, nyan gadoh icok lé awaknyan ipeugah keu batée incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugah lahé, maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureuëng peugah maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladeh. Lôn sagai Bladeh Blang. Ka, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureuëng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureuëng peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi. Ya, peusapat ureuëng kareuna maulud, nyang lagée malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Kalon kan, singoh ha. Ha, neukalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureuëng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum nyang lagée tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeuet lagée tanyoe, ié aqua, na kueh ilée phon, keu singoh khauri beusimban singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan, bék mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon para ureuëng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureuëng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh, tanyoe nyang peugét maulud. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, sini kalon. Nyoe tapeugét maulud. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugah lam kitab, Andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugah lé Allah, na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Hana meusiteungoh mili pih kan? Meusi sangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubri ié keu kafé meusaboh teugok, meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi. Saboh tijoh ié han geubri lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubri lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok. Peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuta-eu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola. Nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh. Jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo sigoe imeu'en bola teungku nyoe Kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten ju ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kafé leumpap nyang kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajèe mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droeneuh, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na rencana geuneuk minah u Takengon, hanjeuet kali bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kafé leumpap nyan. Kafé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mi eu kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka teujak haji kon ngon Garuda iba. Padub reutôh droe le ureueng lam Garuda. Nyan kapai Garuda nyan teungku meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh meubeuet aki, seubab sunat watèe takheun Trump nyan beuet aki. Keu kafé. Nyoe watèe ilôp lam rumoh jih cru, juk lam rumoh keudè teungku hana payah meusuet silop, i keudè lam kama jih tinggai tamong keudè. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe teungku ureueng Aceh nyang na di Amerika. Ureueng Aceh, ureueng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi. Di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilông hinan rumoh mak tuan lông, paih ilikot rumoh mak tuan lông. Geumeukawen gobnyan. Tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lông, lông i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeugeupeuga teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kutupat ilông hantom kujak. Ilông ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bèk meuhi bangai that lông meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit geupeugah gobnyan lheueh di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watèe kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureueng paleng kaya teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilôp. Nyan ban raya rumoh taeun budok wan. Nyan, maka uroe nyoe kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu, teumpat mulia. Seulaén daripada Ka'bah, puta mulia teungku, masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Seulaén daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe. Itu teumpat mulia. Seulaén meuseujid puta mulia Teungku, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureuëng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe po rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureuëng beuet Quran, na ureuëng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia seulaén daripada masjid, seulaén daripada pesantren, rumoh aneuëk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Na janda nyang na aneuëk yatim, na janda nyang hana aneuëk yatim, bék salah. Bék ban teupeugah janda sang-sang na aneuëk yatim mandum. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuëk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gét, sabab na aneuëk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuëk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureuëng nyang keuna bungong-bungong sampai iboh nan janda bolong. Mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuëk ya, nyan rumoh nyan mulia. Ka, nyan rumoh paleng mulia. Alheuh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen. Na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadhan. Dalam buleuen Ramadhan na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nyan, simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alheuh nyan hai mi meutuwah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia tateubiet lam babah geutanyoe, nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, pnak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng lé Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mieu, Abu Tumin kon gurée tanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Idroeneuh ureuëng-ureuëng inong teuh neujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pih neuurot keunoe. Teuh neulakée salam di umi pih ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Ha, syam, ikheun lé ureuëng laén bék ka bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom maju bak jaroe. Budah ureuëng geujak com jaroe, geujak gusuk umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini teuh meukawen ngon ureuëng malém tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng nyoe lakée meuah kan taijak kan ya. Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut na kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat tanyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom pahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek, itanyoe jaroe tanyoe cit lam keuti, Abu, tajok aju, siap. Adak kon le that ibalek-balek, meudua goe iteumeung, ya. Icôm, kan? Ya, nyan itanyoe kan jak sampéng Abu, watèe icôm jaroe tanyoe, teuingat, ka eu lheueh nyan ciret, han, takheun, kan? Pakon icôm jaroe Abu? Sabab tanyoe meusapat ngon Abu, eu teuh mulia saboh teungku, asai ka meusapat keunan mandum mulia. Aci jak ngon agen sabu-sabu. Eunteuk ilét lé pulisi, kon jih mantong plueng, tanyoe payah plueng cit. Pane jih mantong plueng, tum iteumbak beudé kon meusigoe ngon jih. Ijih keudéh lam glé jih, tanyoe lam krueng tagrob. Padahai salah tan sapeue, teuma kareuna meusapat ngon jih. Nya, meunan. Maka teutab peue barang nyang peumulia. Hai mi, kulét leumo na mulia. Kulét leumo. Hana kan? Meusti tacok sikil, lheueh tasie leumo, tacayeng leumo. Nyan tacok kulét kan, tacok tadée bak pageue meunan. Na mulia, eh? Singoh beungoh lalat inan meusapat, seureungga keunan meutamon, nyo kan? Ya kan? Nyan meunyoe hana iteumeung lé asèe, meunyoe iteumeung lé asèe, cit malah nyan ipeurae ju. Nyan kulét leumo nyan hana mulia. Quran na mulia. Quran. Cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh. Neurah beugleh na adée beutho kan, neucok neupeugöt teuh keu lapék Quran. Geuseuôt lé ureueng, "Jeuet teungku, hai lapék unta, kulét unta na ipeugöt keu lapék Quran." Asai suci peue salah, ya kan? Meusti neucok neupeusuci kan ka gleh mandum. Neucok teuh keu lapék Quran. Nyan meusti teungoh malam ibeuet Quran lé ureueng kan, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucok Quran geucôm. Geupeuduek ateueh ulèe. Nyan neukalon, nyan kulét leumo, nyan ka icôm lé gob. Poh 3 malam icôm lé gob. Ipeuduek ateueh ulèe. Pakon? Karena ipeumulia, seubab kulét leumo imeungon ngon, kana soe com kulét leumo. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo lhak meulasah. Nyoe poh 4 malam ihambo lé gob. Poh 4. Ibeudôh imita kayèe, hana iteumeung kayèe, gob peunyampoh jadèe, ipèh. Ipèh, geurubong, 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 geurubong. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, hana muda poh. Keupeue bang neupoh kayèe poh 4? Thô lé ureueng poh, sawoe hai leumpap. Rupanya buleuen puasa, poh 4 ipèh, ipoh. Sawoe, man keupeue neupoh lôn? Ka meungon ngon tambo ma keuh, ci meungon ngon Quran kucom keuh. Ha, meunurot ngon kala. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yub inoe? Inoe Bireuen padum yub Swallow, Swallow? 100. Oh, 10. Kupike 100, meunyoe 100 kali ukeue lôn hana kuat dakwah lé, kuat ba-ba silop keudroe ku. Daerah lôn 10 keunoe 100, 90 ribèe laba. Nyan silop Swallow nyan meunurot soe-soe. Padahai yum 10 ribèe, aci silop Swallow nyan iduek bak aki Abu Kuta Krueng. Nyoe mulia. Abu Kuta Krueng duek Swallow. Bang geujak bak rumoh tanyoe Abu Kuta Krueng, "Assalamualaikum." Abu langkah u dalam. Syup Abu u dalam. Nyan meulikot Abu, plak geusuet silop. Cit bak aki Abu isuet silop. Icok silop Abu, siap. Nyang meunoe tijik silop Abu. Meusigoe ngon Abu lam rumoh keudeh. Keudeh u likot pintoe, nyoe silop Abu. Hana Swallow peutamong. Silop tanyoe Swallow. I meuseujid asai gadôh cit Swallow tapi-tapi. Nyan tatuléh lom bak Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan icok. Lheueh tatuléh nyan bak tapak, hana icok tapak, icok taloe mantong. Saban cit tapak mantong hanjeuet tasok. Itanyoe silop meuhai tapakèk, ibloh lé ureueng. Silop Abu Tumit lili geupakèk jameun, kana silop lili ya. Hana soe jeuet bloh, payet bloh silop Abu. Teugeujak tu siap geuyue meuseujid, silop-silop ipayet dalam lé awaknyan. Bupati nyan, bak bupati nyan, meunyoe hana ajudan nyan, geuék u ateueh tamong dalam nyan sipatu, lé geutamong hana ituri sipatu bupati, sipatu bupati icu. Teubiet Pak Bupati geudong meunan, keujeuet na ajudan jaga-jaga sipatu Pak Bupati nyan. Hana ituri, tapi ata Abu neukalon. Maka apa? Maka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Jangankan Nabi, trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyoe lôn peugah ceurita silop Nabi, habéh nyoe tawoe. Lé malam nyoe hana peugah lé lahé, cit ka kebiasaan deungoe. Ukeue taceurita lom lahé Nabi. Saboh uroe teungku Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki Nabi Musa. Silop bak gaki, geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah. Sabab Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah, kan nyan. "Wa kallamallahu Musa taklima," kan nan dali kan lam Sifeut 20 kan. Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah. Ban geubeuet silop meunoe siab, silop laju geubeuet keuneuk tamong lam meuseujid, geukheun lé Allah, "Musa, sut silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid." Ya, nyang keujeuet tanyoe bak meuseujid tanyoe kan ituléh bak reunyeun, batas suci ituléh, jangan naikkan sendal sepatu, nyo kan? Kan bak reunyeun meuseujid nyan ituléh kan? Ha. Meuseujid teukeudi na ureueng geupeulop sipatu lam meuseujid, ipoh kira-kira. Ipoh. Padahai huköm na huköm lam kitab sampôh dua sipatu. Meunyoe sipatu gleh, sipatu panyang, ureueng ka lheueh geumeusuci, ka lheueh geutueng ie seumayang, sab geusok sipatu, seb syarat teutôp mata kaki. Dudoe geujak geuh nyan, meusi dak basa tanyoe jinoe geujak ngon moto mewah, geuék lam moto. Gleh laju geuh nyan. Rupanya pruek iteubiet geunteut. Meunan troh bak kulah geuh nyan geuneuk tui seumayang, geutui seumayang, hana payah sut sipatu. Ya kan? Meusi lagèe lôn musafir nyoe, lôn pakai ju sipatu. Ya, troh keunoe tui seumayang, troh bak aki, ya kan jeuet sampôh sipatu. Na huköm muda nyoe lam kitab, sampôh dua. Di Arab, Teungku, nyang awak-awak keureuja bangunan nyan lôn kalon bak-bak WC ideh, bak-bak teumpat tui seumayang ideh, lheueh tui seumayang awaknyan sipatu bak aki, seumayang ju ngon sipatu. Ya, artinya jeuet peutamong sipatu lam, syarat beugleh bèk meunajih, kan, ya. Tapi di Aceh bèk neujak tes, ya. Ci neutés neusok sipatu beugleh ju neutamong ju lam meuseujid. Ka lheueh tuléh stop sandal sipatu, neutamong lam meuseujid, nyang ureueng ka adak-adak hana ijeuet poh meunoe peugöt bak ngon ni, pungo bang nyan. Nyang salah-salah cit, cit puam bak utak ditumbok. Kurang aja, neuhan teupeue lam meuseujid peutamong sipatu. Padahai walaupun huköm jeuet peutamong lam Masjidil Haram nyan teuntra-teuntra nyang jaga bak sagoe Ka'bah nyan sipatu isok. Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe talôn peugah. Awaknyan pakai sipatu mandum. Ijak ju prak pruek pakai sipatu teuntra nyan. Pai sipatu gleh, ka lagèe sipatu tanyoe, lalau WC gob, tatamong, ya, tamong lam meuseujid, puhai khok bak ulèe. Rupanya Nabi Musa watèe geuneuk tamong nyan geukheun lé Allah, "Musa, suet sipatu, suet silop, bèk sôk silop, tamong lam meuseujid." Nabi Musa geusuet silop, baru geutamong lam meuseujid. Ka, nyan Nabi Musa. Nyang aneh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék ula, peue u laôt droeneuh? Isra Mi'raj peue u laôt? Soe nyang ka jak u laôt? U langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia langèt ngon bumoe? Mulia langèt. Nyang peurtama langèt dimanyang, bumoe dimiyueb. Alheuh nyan di bumoe nyoe dumpeue na najis. Bangké dumpeue bangké, maksiet, macam maksiet na di bumoe. Ureueng meuzina na bak geutanyoe, ureueng meujudi na bak geutanyoe, ureueng poh gob, dumpeue leungkap. I langèt hana. Bak gampông geutanyoe nyoe lakèe meu'ah inoe, nyoe agen-agen sabu-sabu na daerah geutanyoe. Dum uroe nyoe ya Aceh. Agen sabu-sabu, tapi langèt hana. Hantom tadeungoe peugah lé polisi bak ngon, "Oh, ma capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, 3 ton dia bawa lari. Sekarang dia hilang." Itanyong, "Ke mana dia, Bos?" "Udah naik ke langit." Hana. Karena ureueng maksiet han leupah u langèt. Nyang na leupah u langèt nyang para nabi na, dan soe nyang duek di langèt? Para malai. Nyang keujeuet watèe Isra Mi'raj Nabi ban geuék langèt phon geukalon ureueng raya that-that, di sampéng na ureueng lom nyang itam muka, di sampéng nyang putéh muka. Geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, soe ureueng nyang raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Nyan kheueh indatu manusia." Meunyoe basa tanyoe, pabrék manusia, Muhammad. Nabi Allah Adam, man soe rot uneuen nyan, nyang umat-umat geuh nyan, nyang putéh muka nyan ureueng nyang ibadat, nyang itam muka jih ureueng-ureueng nyang maksiet. Teugeuék u ateueh lom, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, ureueng tari that-that soe nyan, itu Nabi Yusuf, Muhammad. Meurumpok Nabi Idris bak langèt keupeuet, meurumpok sampai Nabi Ibrahim dan sebagainya. Meunyoe meunan di langèt-langèt itu para nabi na, nabi. Nabi Muhammad geuék u langèt, kan cukup mulia langèt. Tapi ngon silop geuék. Ngon silop, silop baju bak aki Nabi, ék ju ngon silop. Rupanya langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, sampai trok bak langèt keutujôh. Watèe trok bak langèt keutujôh, di langèt keutujôh nyan na saboh teumpat nyang beunama Aras. Bak Aras nyan meusapat ribuan, bukan ribuan, jutaan malaikat, bahkan triliunan malaikat. Nyang malaikat nyan geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah, malaikat nyang paleng mulia, la ya'sunallah, yang tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya meujuta meutriliun malaikat nyan bak Aras nyan. Nabi tanyoe watée trok bak aras, geuteupeue aras nyan teumpat mulia. Maka Nabi geusuet silop. Watée Nabi teungoh geusuet silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bék suet silop. Jangan buka sendalmu, Muhammad. Gilhée aras ngon silop gata. Bloh aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia silop gata ngon aras." Maka neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, meu-aras hana lôn peugét, sapeue hana lôn peugét. Meunyoe meunan gilhée aras nyan ngon silop gata. Nabi ngon silop geuék ateueh aras. Nyan, maka kon na tom neueu lé silop Nabi. Silop Nabi na tom neueu. Hana. Buka Google tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Bék bak Lazada na itu. Bak Google. Ya, coba kirim silop Nabi Muhammad, sendal Nabi Muhammad, kirim laju. Jadi gamba silop Nabi Muhammad nyoe gamba replika keunan. Aci neueu keunan bak meuseujid nyan keunan, ya, bak pintoe geureubang meuseujid nyan, lagée bak jeundela watée keunan tincu meunoe kan. Rupanya kan na meunoe tincu sab. Jadi kan bak tupi keunan, nyang tupi putéh lagée nyoe, nyang tupi putéh nyoe lakée meu'ah. Nyang tupi lagée nyoe putéh keunan nyang i ateueh jih kadang-kadang ijo tulésan keunan. Ladôm kuneng ipeugah gamba i ateueh nyoe. Keunan, nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Silop Nabi. Nyang bak tupi ureuëng agam keunan, nyang na meugamba nyan, nyan silop Nabi Muhammad. Man keupeue ipeuduek bak ulée Teungku? Manusia geukheun nyoe ra'sun. Ra'sun maknanya kepala. Meunyoe kepala nyan di langét geukheun aras. Aras nyan teumpat nyang tinggi. Maka pakon geuboh nan keu aras. Nyoe aras cit meunaji ulée ra'sun aras. Teumpat nyang, pakon geupeuduek nyan gamba silop Nabi bak ulée. Nabi geuék ngon silop iho bak langét nyang keutujôh. Maka nyan gamba silop Nabi bak ulée tanyoe. Walaupun i kamoe agam na ulée laén di miyueb. Nyan ho ka teuingat. Maksud jih ulée teuôt. Nyang di miyueb ka ulée teuôt, teuma kareuna hana yum ulée teuôt leubeh meuyum ulée nyoe nyang di ateueh, maka silop Nabi tapeuduek bak ateueh ulée teuh. Nyan, nyan gamba. Lôn tuan pernah lôn jak ceuramah sigoe u Medan keudeh meu. Watée di Medan di bak Aceh Sepakat watée nyan, di Medan Jalan Gagak Hitam keudeh. Rupanya na hotel Grand Jame saboh inan. Ha, hotel Grand Jame ata ureuëng Matang Geulumpang Dua. Ya, ka tuwoe lôn nan. Watée nyan gobnyan geuneuk jak haji lôn jak dakwah bak nyan. Geukheun lé gobnyan, "Lôn Teungku ureuëng Matang Geulumpang Dua. Hotel Grand Jame. Nyoe asai ka neujak u Medan Teungku kon sunat wajéb éh inoe," bak gobnyan. Watée lôn woe beungoh geujok teuseudeukah lom keu lôn lhée sijuta geujok péng. Biasa tanyoe éh bak hotel kon tanyoe bayeue hotel. Nyan balek sigoe. Ureuëng hotel bayeue lôn. Ilôn teuingat keu ilôn nyoe lagée-lagée nyan tiep malam kuéh bak hotel. Nyan ideh Medan, inoe i Bireuen, oh, hana kureueng BO pih, hana turi-turi Teungku Wahid, adak Teungku Wahid pih teutap di na, hana koh-koh. Nyang keujih ikai kutem éh bak galon pre. Bukai lé, kubuat ka keunan. Rupanya watée lôn tuan éh bak hotel nyan, Hotel Grand Jame, bak hotel nyan lam sigoe minggu sigoe na beuet geupeugét, luar biasa. Na beuet. Ha, na pengajian. Nyang seumeubeuet aneuëk Abu Keumala. Teungku meunyoe hideh Abi Ridwan ikheun. Abi Ridwan. Aneuëk Abu Keumala geubeuet di Samalanga gobnyan. Nyang gobnyan tukang seumeubeuet. Rupanya hinan na nyan bak hotel nyan, geukheun lé ureuëng hotel nyan. Watée ceurita-ceurita keu Abu Keumala, geujak cok lah saboh kitab lagée map rayeuk, rayeuk meunoe. Ya, geucok geujok keu lôn. "Droeneuh na tanyoe Abu, na gurée?" Bah, peue ta nyoe ata nyang geukarang lé Abu Keumala. Nya lôn kalon teuk asoe kitab nyan tauhid, lôn buka, lôn buka, lôn buka. Nyoe ceurita ata lôn peugah tanyoe ceurita ék u langét Nabi Musa nyoe, Nabi Muhammad geupeuék silop, nyan keuh ceurita lam kitab nyan. Rupanya hinan lam kitab nyan geupeugah ju gamba-gamba lé Abu Keumala. Gamba silop Nabi Muhammad, artinya Nabi geutanyoe kon hanya Nabi geupeumulia, trok bak silop geupeumuli. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati uroe lahé Nabi, rupanya uroe-uroe lahé geupeumulia lé Allah. Itanyoe meudua 17 Agustus tapeurayeuk uroe lahé. Uroe nyoe cit uroe nyang hana-hana peunteng ipeurayeuk, ya, mi kan? Ya kan? 17 Agustus talok rah hari kemerdekaan ipeurayeuk lé ureuëng. Tapi uroe hana peunteng. Uroe nyoe trok bak memperingati hari AIDS sedunia. Na peunteng kan? Ureuëng keunong-keunong AIDS iperingati. Nya, hana teupeu. Na hari ibu nyoe kan? Hari ibu diperingati. Nyang gura hari bapak meusigoe na diperingati. Ilôn keuneuk pakat awak nyoe jak demo sigoe-goe. Hari bapak hana diperingati, hari ibu diperingati. Uroe nyoe na hari hana kateupeue-teupeue hari meutamah. Trok bak hari Valentine Day na. Hari kasih sayang. Jadi hari Valentine Day nyan jok bungong, aneuk agam jok bungong keu aneuk inong, bai teumon bungong. Oh, selamat hari Valentine, oh ma. Teupang peugah lagèe-lagèe uma tangga trok malaikat maut ju keudeh. Man peue hanjeuet hari kasih sayang Teungku, hari kasih sayang peumeucéh bak uroe nyan, beusabe-sabe ju kasih sayang pakon hanjeuet. Teuma meunoe bèk sampai aneuk muda ngon aneuk gadih meukasih sayang. Nyang tuha-tuha beutasayang. Aci tapeugét hari kasih sayang ureueng tuha, tabloe ranup-ranup, seulamat hari Valentine Day nèk. Empat ranup, alah, alhamdulillah, nèk, tatrép ka hawa, tatabeu ka abah, singoh lom beuh. Jak umur 12 adèe-adèe ka na, empat buah adèe ka na. Uma, alhamdulillah, leukiat that, agak tak ka na beda ngon ata Kak La. Uroe nyan ata Kak La ibloe hana mangat, mangat ata Kak Na, meuhi keudeh leukiet teubai barang ata Kak Na. Adèe, adèe, bèk ho laén deungon. Droeneuh pikeran ho laén meuteupeugah aneuk teungku hana paih, padahai kon droeneuh ho laén ju wék-wék ulèe neuh. Meunyoe carông droeneuh peugah, peugah droeneuh. Ka, nyan meunan cit tapeugét hari kasih sayang meunan. Hari kasih sayang dan tabeudôh tajak bak panti jompo, jak ba makanan, jok keu ureueng-ureueng tuha panti jompo nyang hana aneuk geulée dan sebagainya. Tajak bak panti asuhan aneuk yatim, nyan hari Valentine Day. Ba kado, ba bajèe, bloe itangen keu aneuk yatim. Seulamat nyak beuh, uroe nyoe hari Valentine Day. Meunyoe nyan tapeugét peue salah? Nyoe mi kan? Itu nyang kan hari Valentine Day bagi keunoe bagi keudeh ngon WA, puta urusan nyang ka aneuk inong gob hari Valentine Day. Alèh nyan peue lom, hari berhenti merokok sedunia. Nah, nyan. Pakat berhenti merokok sedunia. Soe ureueng Aceh tapakat berhenti merokok sedunia? Buleuen puasa Tuhan tham han geubi pép rukok, lam WC pép. Teungoh itoh ék, teungoh pép rukok. Nyan jan malam, ék itoh ju peurukok ipép. Tatanyong keupeue neupiep rukok, meunoe Teungku, jamok le that. Adak meudeh jamok kan watèe geusut. Naseh.